Felis anochi, bon siman y bon bini den episodio number 90 di Na Cas cu Edjean. Despues di asina hopi dia cu nos no a mira otro, desde e ultimo programa cu nos a haci aya na Boneiro, nos ta bek den Na Cas cu Edjean den W Manor, pa asina nos por bay trece pa bo, manera mi a bisa, episodio number 90 di e programa aki cu hopi hende tabata puntrando: "Kiko a pasa? Dikon boso no ta bayendo live? Unda Mustache ta? Dikon Mustache no ta den e programanan aki?" Mustache t'ei. Awe mi pone un potret riba Facebook pa bisa tur hende ku e ta kontento ku su co-host t'ei, pero actually zundra el a zundra. E tabata kier a kore ku mi, e tabata kier hasi programa su so. Pero hopi kontento ku nos ta live, pa asina awe nos por sigui, nos por kontinuá ku Na Cas ku Edjean, un programa, manera mi a bisa, ku ta hopi antisipá, ta hopi gustá. Anto awe nos ta bai kombersá di e biahe ku Go Cultura a hasi durante e último un luna den eksterior, un biahe hopi interesante, un biahe hopi importante. Anto ken mihó pa kombersá huntu ku mi di e biahe aki ku e persona ku tabata huntu ku nos riba e biahe aki, ku ta e presidente tambe di Go Cultura, Arthur Loefstok. Kon ta, Arturo? Ta sinti straño pa puntra bo kon ta? Pa no straño pa kombersá ku bo si, pasobra ya nos a kombersá algun biaha den e programa kaba. Pero promé ku nos sigui, mi tin ku avisá bo si ku e programa di awe por ta un tiki mas pekuliar ku normal, pasobra ya e kachó ta hasiendo desòrdu buskando e korondó gel. Mi no ta bai menshoná su nòmber. E ta buskando e pa wak si e por hañ'é pa e tres'é pa mi, pa mi por tir'é p'e. Pero e pushinan ta kanando rònt tambe aki den awe, dus nan por hasi un tiki desòrdu, kisas sí, kisas no, nos no a hinka nan den kamber awe. Pero manera mi a bisa, nos ta spera ku e programa di awe por bira unu hopi interesante, hopi interaktivo. Awe ta un programa hopi visual tambe, pasobra nos ta bai mustra bo kiko tur a pasa durante, òf e kosnan di mas importante ku a sosodé durante nos biahe na Kòrsou i tambe na Boneiru, un biahe hopi importante ku Fundashon Go Cultura a hasi pa konosé hopi personanan relevante, konosé organisashonnan importante riba e islanan aki, pero tambe pa konstruí brug, pa konstruí lasonan, fortifiká lasonan entre islanan, spesialmente riba e tereno kultural, spesialmente pa e sektornan kultural i kreativo di e islanan. Arturo, mané ku mi ta kere ya varios hende sa kaba, na ya medio mei nos a sali rumbo pa Kòrsou, nos a wòrdu invitá pa ta presente den un konferensia ku e organisashon di gobièrnu di Kòrsou ku a wòrdu instituí pa promové investment i tambe promové export di e isla. A invitá ami inisialmente pa ta e orador prinsipal den nan konferensia. Disrupt the No, no, industry. Abo ta gusta disrupt, pero e ta Creative Revolution Disrupting the Industry. Anto, ora ku nos a back and forth splika nan ku esaki lo ta un bon trip pa eigenlijk Go Cultura no solamente por ta parti di konferensia, pero tambe pa nos konosé e otro organisashonnan i eigenlijk yega na un punto konkreto ku nos ta bay papia di dje mas lat. Ke hubo nos hasi un trip ku nos ta kombiná Kòrsou i Boneiru, CINEX a bay di akuerdo i de paso nos kier gradisí Raymond Yamanika i tambe CINEX pa e tremendo trato, pa a kontratá nos, pa a buska nos pa ta na Kòrsou. I eri, Arthur tambe a wòrdu inkluí den e biahe. Nos a bai diferente entrevista, pero e eksperensia di e biahe aki a alterá nos pensamentu. El a e tabata un life-changing experience, honestamente. Yo sei tin motibu ku nos a bai Kòrsou, dia 19 di mei tabata e dia di konferensia. Anto, ok, nos a sali for di Aruba dia 17. Nos a yega Kòrsou dia 17 mainta, nos a topa ku Raymond Yamanika di CINEX. Por sierto, un djis mi tin ku bai manda nan tambe un mensahe, pa nan tambe por tune in den pa wak e show aki. Saludo pa esnan na Kòrsou ku ta mirando. I pa esnan na Kanal 23, por sierto, nos tabata live 20 di yüni 2022. Abo ta wak un par di dia despues, pero nos ta live riba Facebook, tambe riba YouTube, Edjean 297, subscribe. Pero ok, nos a yega Kòrsou 17 di mei, nos a topa personalmente, se rekonosé ku Raymond, tabata na kabes e dianan ei ainda di CINEX. Anto el a kuminsá duna nos un tiki introdukshon di ken ta CINEX. ki ta e proyectonan cu nan a haci y el a introduci nos un tiki mas cerca na Otrobanda, Punda, Pietermaai. Kiko tabata bo prome impresion ora cu el a, nos tabata den auto ainda, ora cu el a core cu nos den den e areanan aki? E prome impresion ta cu tabata tin hopi development, desaroyo. Bo ta wak hopi di e monumentonan ta bezig ta wordo ta wordo renoba. Kon hopi monumento tin na prome luga. I mean, nos a kore den, bo por bisa den kuantu, kuantu, kuantu monumento? Hala. Nan tin centenares di monumento, no? Dus ku ku Willemstad ta ègt riba e lista di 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 World Heritage di United Nations. I ta centenares di monumento tin sea sea renobá òf ku tòg algun ta den estado di dekadensia, pero sí e gran mayoria tabata duidelijk ku tabata den uso. Anto esei tabata e promé impreshon, right? Dus ku. Sí, pero na e manera ku nan a wòrdu renobá i nan ta wòrdu usá tambe. Dus i e ta parse manera algu masha usual. Sa no, nan ta den un monumento. Nan a kaba di renob'é, nan ta usando e. Dus i e manera ku nan ta wòrdu renobá nan ta un tras di otro. Sea nan ta ofisina òf nan ta un Airbnb òf ya mi no sa ki otro mas restaurant, Esaki a galeria. el a el a piek nos interes asina hopi pasobra nos a keda na un boutique hotel na na Pietermaai, Terra Boutique Hotel. Anto el a piek nos interes asina hopi ku despues ku nos a No, promé ku nos a check in kaba, nos a bisa Raymond, no, trankilo, nos ta bai kana den e área aki. Dus e e boutique hotel ta keda den Pietermaai. Nos a bai seka Raymond na su ofisina di Cinex ku tambe ta den Pietermaai. Anto nos a kuminsá kana, wak e monumentonan, saka hopi potrèt i nos a kuminsá sinti un tiki yalurs kon e monumentonan ta wòrdu tratá na Kòrsou. Skuchando kon mas fásil e ta eigenlijk na Kòrsou pa bo por kumpra un monumento i kon fásil, kon mas fásil ku Aruba e ta pa bo por renobá e monumento. Pa haya mes. Pa, sí, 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 pa haya monumento. Unda ku bo bai bo ta haya un. Ya, lastimamente nan no ta muchu mas. Despues nos a check in den Terra Boutique Hotel. Nos a hasi un show den e hotel, pero nos a bai sigui kana. Nos a bai kana den Punda. Nos a cruza e brug, bon, pa peaton anto, pontoon bridge. Nos a bai cana den otro banda. Nos a haya hamber, dje nos a bin bek. Y nos tabata sinta ta come den un di e cafenan ey, De Buren. Anto all of a sudden, zonido duro. Zonido. Y m'a, m'a, m'a post e experiencia aki riba Facebook na principio segun mi di nos trip. Anto riba bo ta wak un mata grandi biniendo abou. Bo ta spanta obviamente pasobra bo bo no ta spera di ta riba un trip asina anto bo ta bo ta experiencia algo asina, un mata grandisimo riba Wilhelminaplein a bin abou. Anto despues di un par di secondo cu el a bin abou bo ta haya sa cu eigenlijk el a bin abou riba un artesano cu tabata para einan. Su nomber ta Mabel Palacio. Mabel ta un pintor y y pa mi simbolicamente grei ta cu el a brush off su curpa y y el a sigui. Anto e mesun dia aki canando den Punda, canando den den si vooral Punda biniendo bek hayando un ten. E ultimo potret cu bo wak nos a topa un grupo di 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 hoben cu tabata kedando den un hostel na na Pietermaai. Anto a pidi nos saca un potret di nan. Y eynan un amistad tremendo a cuminsa. Cu ta e ultimo potret cu bo wak eynan. Cu ta varios di nan di Zwitserland. Fabian, Melanie, Siegfried. Y tabatin mas, no? Tabatin mas. Tabatin un par di persona mas di Colombia, tabatin di Germany. Fabian cu Siegfried ta di Zwitserland. Melanie tambe. Melanie tambe. Tatin di Hulanda, tatin di Duitsland. Anto. Pero kana ku otro. Si. Bo sa nan a kabi konosé otro den e hostel. I e manera kon nan ta konta kon nan a nan a kaba di konosé otro na e hostel ei mes. Fabian ta konta bo si e otro chek mi no ta kòrda ku e no ta riba e potrèt i nan ku. E chick a yega um, na hostel, ey, nan cuminsa grita, "Welcome, welcome." Anto desde ora ey nan ta riba bou, riba caya, bay bishita lugarnan, cana cu otro. Dus, Nos a topa varios turista asina, no? Sí. Cu ta buscando experiencia, pero cu pa nan un lugar di keda simpel, limpi, barata, ta hopi importante. Gewoon ta parti di e experiencia cu nan tabata busca. Pero e grupo aki echt, mi ta kere cu bo tambe, el a echt marca. El a echt keda cu nos. Nos a keda un ora ta conversa segun mi cu nan, of mas. Sí, mas. Mi ta kere ta mas. Y nos a bay wak tambe e hostel unda cu nan ta kedando y e ta gewoon echt impresionante. E no ta nada sushi, e no ta nada, bo sa, tin biaha bo ta core tra conclusie, ah, no, e ta un hostel. No, no. Pero den e caso aki no, e ta un Bunita lugar view. Hopi bunita. Bo tin e choice di sea drumi den e community area of si bo kier bo ta huur un kamer bo so. Pero e experiencia di ta un biaha como un hostel ta algo cu ami tambe un dia lo ke experiencia esey. Alright. So tabata e prome dia. Dus ya e prome dia impacta caba. Cu e mata biniendo abou, e cos ey a bay den tur noticia na Corsou. Te hasta ami a sali den noticia cual mi no tabata kier. Ta yuda e artesano ey conoce e hendenan aki di varios parti di mundo kedando den un hostel. Esey caba tabata e prome dia. E di dos dia, nos a bay obviamente no solamente pa cu e intencion di ta parti di e conferencia, pero cu e intencion tambe di bay live y haci un Na Cas cu Edjean na Corsou. Y esey a logra tambe anto for di Terra Boutique Hotel. Nos a haci un edicion special, un Curaçao edition, caminda nos a entrevista e propietario di Terra Boutique Hotel, cu ta señor Edward Suarez. Mi nos tabata hopi contento cu el a permiti nos haci uso di e espacio den Terra Boutique Hotel. Nos a entrevista Raymond Yamanika tambe. Nos ke gradeci Jeanette tambe. Jeanette no a sali den un potret, pero Jeanette tabata e ta mane e manager di hotel, cu tabata percura pa nos trato tabata excelente. Un boutique hotel cu a recien a wordo habri aña pasa y ta goza di un popularidad hopi grandi. Bo ta echt sinti manera bo a drenta back den tempo ora cu bo drenta e hotel aki. Dus esey sigur ta un di e recomendacionnan pa ora cu bo ta bayendo Corsou, considera Terra Boutique Hotel pa bo estadia. Esey ta un di nan cu nos a wak den dje, nos a experiencia. E bista ta tremendo, e servicio ta tremendo y hopi great pa scucha tur e proyectonan cu Edward ta bezig cune, incluyendo den Na Cas cu Edjean el a anuncia cu e tambe ta un di esnan cu a adkeri parti di hotel, of ja, e area di Cura Hulanda. E ta bay maneha e parti di hotel. Y un grupo, e otro grupo ta bay maneha parti di vivienda, etc. Dus great pa scucha cu Paco esaki tambe lo tin desaroyo den otro banda. Dus, cu por cierto, mi ta recomenda bo tambe bishita e Museo di Sclavitud den Cura Hulanda, un experiencia cu si bo no a maak mee ainda, di berdad ta hopi impresionante, hopi pisa pa bo maak mee, pero hopi importante pa bo experiencia di berdad e historia eigenlijk di Corsou tambe, vooral di Corsou. Y pa bo echt experiencia loke e esclavonan ey cu a wordo trata di un manera asina inhumano a pasa aden. Dus tabata hopi hopi impresionante y despues di esey nos a sigui bay cana, nos a bay cana trobe den Pietermaai, den otro banda, bay observa, saca portret. Pero na caminda pa conferencia nos a haya nos ta claro bay haci entrevistanan. Y tabata great pa por a bishita diferente radio, pa por a haci diferente entrevista pa promove y papia di conferencia y e importancia di proyectonan cu Cinex di Corsou ta haciendo. Y tabata hopi great pa a topa cu un paisano tambe durante nos entrevistanan, cu ta señor Mariano Hayden, cu a haci entrevista cu nos prome cu e conferencia aki. E tabata hopi great di por a top'e, por a conversa cune. Nos a saca un portret hunto cu Mariano pafo di radio, caminda e ta traha, ta Curom, pero obvio Z86 tambe, tabata great pa cana den e edificio ey di Z86, un radio cu desde chikito mi a scucha hopi di dje. Y asina nos a bay varios entrevista, pero saludo pa Mariano tambe, cu a trata nos asina bon, persona cu un vocabulario, Arturo, hopi impresionante, impresionante y extenso. Extenso. Ya yega dia pa e conferencia, loke cu nos a wordo invita especialmente p'e. Kico ta bo expectativa pa e conferencia aki? Ja, promé ku tur kos, pa mi ta siguramente a bai pa wak ku ken nos por tuma kontakto kuné, network, siña mas tambe kiko nan ke men ku e disrupting the industry, papia di kreatividat, papia di eksportashon. Dus i ta impreshonante pa wak Cuanto industria Corsou ta bezig cune caba. Dus nan no ta depende di solamente un y segun mi ta rond di nuebe. Esey Raymond ta splica nos. Raymond ta splica nos. Si. Dus y Cu e ta basta diversifica. Compara cu Aruba mi ta corda el a bisa turismo no ta e no ta e main. No ta e main. No ta e pilar mas grandi di economia. Pero ta Pero ta hopi varios. diversifiká. Sí. I ku e intenshon ta pa enfoká riba loke ku Go Cultura ta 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 proponiendo. proponiendo, dus pa pa sigui diversifiká i enfoká riba creative industries. Na Kòrsou nan ta papia hopi di orange economy, kual souiso ta parti di dje, no? Parti. Òf creative industries ta parti di orange economy, pero e ta great, e tabata great pa skucha ku nan ta papia di dje pa asina hopi aña, pero tabata great pa wak ku tabata tin un konferensia, un anochi speshal dediká na esei. Korekto. Dus eksportashon di kultura i kon importante e ta pa bo pone enfoke riba e balor di bo industrianan kultural i kreativo. E anochi kisin a disrupt un tiki. Durante e konferensia na Landhuis Chobolobo, Nos a souiso nos amiga Melanie, Melanie Sloot di Prins Bernhard Cultuurfonds, saludo Melanie, tambe tabata un di e speakernan durante e conferencia aki. E potret ei bo ta wak tabata un rato prome cu nos a subi e scenario. Ya durante mi, mi, mi charla, honestamente, a bai pensando cu nan ta gusta e palabra disrupt, dus ban disrupt un tiki. Dus ya, m'a pone enfoke eigenlijk riba e e balor, e importancia di exporta cultura, dus servicio y producto, pero m'a bai eigenlijk na loke segun ami ta e kern. Dus ta nos, Ya, pero nos amigo eigenlijk Raymond ta einan tambe. Saludo Raymond. Pero na comienzo bo no da ta saki pa papia No, tampoco y bo pasobra bai cu algo completamente diferente tambe. M'a prepara full un discurso of un charla diferente prome cu e conferencia, prome cu nos a bai Corsou. Ya for di e prome dia, Cosa e cuminsa cosa shift. cuminsa shift y disrupt mi mente. Cu no, mi no ta bay combersa di loke nos a prepara, pasobra esaki ta dunando mi un impresion di kico ta pasando na Corsou. Ya e anochi ey, despues di tanto experiencia asina, despues di a mak mey, por ehempel, Mabel su resiliencia, resiliencia di tur hende, Mi di, No, mi ta bay papia di mi mesun storia personal y ya for di principio con ami tabata por pa disrupt e sistema di pensa. Dus cu e no ta normal cu bo kier ta un artista, e no ta normal cu bo kier ta un empresario cultural. Nos, dus minen cu nos ta lanta den un sociedad cu no ta haye normal. Anto ya, e nan a disrupt un tiki anto bisa cu e lastima ta cu Pa asina hopi aña, eu mo usa un ehempel di Aruba, y cu tur respet, hopi investigacion a wordo haci, pero cada biaha cu signatura politico ta cambia, no ta tene cuenta cu e e investigacionnan ey cu pais Aruba a paga asina hopi placa p'e, anto nan ta bay den lachi, esey ta e custumber. Y tabatin hende presente cu no a gusta comentario, pero e gran mayoria cu tabata creativo ta manera finally, un finally, nos ta papiando e cos manera ke ta. Ya, y tambe cu prome cu bo cuminsa papia di exporta, bo tin cu cuminsa na reconoce tambe e industria. Correcto. Y forma bo hendenan. Si. Si, forma bo hendenan. Formalisa, forma hende y laga nan, siña nan tambe pa traha un bida for di dje, pa asina nan tambe cuminsa exporta. Na final di e charla, cu by the way nan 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 tabata kier pa Arthur tambe subi papia, Arthur di no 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 ami bia aki You're no. not invited. Nos a nos a keda hopi impresiona banda di e trato tremendo di Cinex y obvio Raymond Yamanika, nos a keda hopi impresiona cu e E avalancha di reaccion eynan, pero tambe e gana di por di por conecta, di por network, di por combersa, di por comparti, Un pa un siña tras di di otro. otro. Y tras di otro hendenan tabata bin pa purba papia, tin tabata busca chance, mas haga un potret, pero ban papia di biaha. Dus eynan bo a cuminsa sinti un gana pa nos forma aliansanan mas fuerte riba e islanan. Anto esaki cuminsa resalta cu nos e dia ey. Pero for di isla tambe pasobra cu nos a topa cu hende cu ta bibando na Dubai. Kenneth, Corecto. Cu ta haciendo AI. Si. I mean, e ta posibel. E ta posibel. E ta posibel. Y nos a keda hopi inspira pa por di berdad, pesnan cu tabata te anochinan, di berdad nos a keda hopi inspira y motiva pa sa cu tin un grupo grandi di di artistanan, di creativonan cu ta desea pa nos islanan a traves di e sectornan cultural y creativo por conecta mas, por por fortifica of refortifica lasonan cu tabata existi pa centenares di aña y cu cu kisas politica y gana pa structuranan estatal por cambia y hustifica cu tur hende kier para riba nan pia, pero toch bo ta mira similaridadnan y toch gana cu un generacion mas hoben. Bo no sa pa papia djesey. Pero pero tambe a resalta cu tin hopi hende cu ta bibando afo cu kier bin nan pais bek. Corecto. Pero pa. Pero cu ta puntra. Kico tin pa mi? Corecto. Kico tin, ki con e ecosistema ta pa mi por di berdad ta exitoso? Vooral esnan cu a bay sigui nan estudionan den e ambito creativo, e ambito cultural, e Cu no ambito ta normal. artistico. Nan ta hopi. Hopi. Nan ta echt hopi. Cu cu kier aporta na e islanan. Pues e dia aki e e gana a lanta un tiki mas pa nos bini mas cerca di otro y traha mas hunto cu otro. Ta algo cu varios generacion ta papia, pero nos ta kere cu tog tumando accion e ta posibel. Despues di dia diesnuebe, bo kier a añadi algo? No, e parti pret. Di? Nos a caba cu e conferencia, tabata un poco laat, diesun ora di anochi, segun mi nos a sali fini of ta dies ora nos a sali. Ban busca algo di come. Mi ta corda nos a bay busca algo di come, pero unda nos a end up? The Dutch something. Ah, sí, nos, sí, nos a yega na un lugar cerca di e boutique hotel. Caminda nos tabata kedando den Pietermaai. Basta laat, no, no, despues dje su ora, Arturo. Cerca di dje Sí, dos ora. pasobra tur ko lugar ta cerá Sí. caba. Sintá ta, no, wardando nos Nos ta cuminda. guardando. Grito di leu. Nos amigonan cu tabata kedando den hostel na Switzerland. Hendenan di Switzerland tabatin di, esnan di Colombia tabata te ainda. E Germany a yega. Dus, Einan nos a sinti ku ok, aki nos ta bai forma amistadnan duradero ku e personanan aki. Berdad, bo tin rason. It was a nice night. Sí. I su mañan nos a sali pa Boneiru. Pa Boneiru. E promé reunion na Boneiru, i nos ke gradisí Felix Thomas, Papito Thomas, ku ta na ku ta na kabes di Sekshon Kultura, Arte i Literatura na Boneiru, ku ta un tipo di departamento di kultura, e entidat na Boneiru ku ta promové herensia kultural, promové desaroyo kultural, promové mantenshon i promoshon di herensia kultural. El a el a tuma su tempu pa sinta ku Go Kultura pa sera konosí ku ku Go Kultura. E konosé nos kaba sí, pero e tabata kier a sa mas di e fundashon. I tabata un kombersashon hopi ameno ku Papito. Splikando nos kiko kiko Boneiru ta hasiendo pa ku pa ku su kultura, pa ku desaroyo kultural. Kon nan maneho Kiko ta loke mas a keda ku bo den durante òf despues di e reunion aki ku ku Papito? Ku e tera ta tera ta fértil pa desaroyá nan kultura un poko mas, pero si mi a ripará si ku Nan ta hopi mas cultural cu nos, den sentido cu e presencia di nan cultura ta hopi mas bibo. Y m'a ripara tambe cu manera cu nan ta papia, cu di chikito caba nan tinele cu e muchanan. Mi ta haya leuk cu nan a invita nos tambe despues pa e dia siguiente. Magazina di Rey? No, esey ta e anochi di e Clausura di siman di museo. Museo. Cual nos a bin conoce e personanan cu a invita nos pa bay Magazine di Rey. E meneer ta toca, e e tin un caha di orgel cu por cierto el a haya for di Aruba. Y el a invita nos paso mañan pa bay na Magazine di Rey pa unda cu lo bay tin un ensayo di un grupo di baile y tambe musiconan di mucha chikitonan. Nos tin un video, por cierto. Arthur a filma un video di e grupo aki na Mangazina di Rey na Boneiro tocando. Den ensayo, anto pa nos e tabata hopi peculiar pa mira con desde un edad hopi hoben ta inculca cultura den. Parti di dje, nos a keda hopi impreshoná. Sí. Claro, akinan bo tin gruponan ku ora di festival etcetera ta ta presentá ku hóbennan. Pero e kos aki ta pasa tur siman na Mangazina di Rei. Ta un programa struktural ku no solamente ta enfoká riba formashon kultural di no solamente hóben pero adulto, personanan di tur edat. Pero ku banda di esei ta eksponé e personanan aki tambe na entrepreneurship. Kon pa forma e mente di e persona pa e por ta mas empresarial i ku su talento, e rekurso kreatividat por ehèmpel, e por hasi algo kuné, por hasi negoshi kuné. Anto ku ku e ta usa e talento aki pa e por desaroyá su abilidatnan. Anto m'a enkantá e programa aki di Mangasina di Rei. Nos ke gradisí nan pa por a invitá nos, apesar ku e lugá tabata será e momento einan, permití nos einan pa por a eksperensiá esaki. E tabata di bèrdat un tremendo eksperensia. I de paso, nos tin ku gradisí tambe diputado Nina den Heyer ku a a permití nos sinta ku ku representante di su birou. Pero promé ku esei, nos tin invitashon pending, no? Pa? Di San Juan ku. Aki tres dia. Aki tres o cuatro dia. Ami ta kla pa bai. Nan a splika nos ku e dianan ei ta hopi bon, hopi bon selebrá e akogida despues di covid. Nan ta premirá ku lo bai ta hopi amplio. Pero jammer genoeg nos no t'ei. No tin chèns di bai ainda. No tin chèns di bai ainda. Esei mas o menos tabata e, e, e trip na Boneiru. Nos dus sinta ku, ku Lara Chirino tambe ah, na Boneiru pa conversa di situacion cultural etcétera na Boneiru. Nos a keda, nos a hasi un programa live tambe for di cas di Miles Mercera, mi primo na Boneiru. Nos ke gradisi Miles pa ah, tabata nos anfitrion na Boneiru pa habri porta di su hogar ah, pa nos por keda cerca dje i, i gradisi Tur hende na Boneiru. Mi famia, by the way, kon kon experiencia ta ta conociendo famia Semeleer na Boneiru? Kon bo sinti? Bon. Bo ora bon tratá, right? Sí. Tabata Arthur su prome biaha den su bida ku e ta bishitá Boneiru. Obvio, di mi no. Mi ta mi tata nase na Boneiru, dus desde chikito mi ta bayendo. Anto mi tabata hopi kurioso pa sa kon Arthur lo eksperensiá Boneiru, kiko ta e e E impresion cu ta keda cune di Bonaire, conoce mi wela, mi omonan, mi tantanan. And they were like, welcome to the family. Pero hopi great, hopi great pa, pa experiencia esaki y pa worde asina bon trata door di tur hende. Awo, e dia 24 ey cu eigenlijk nos mester a biaha, nos suppose di a bin bek Aruba dia 24. Pero prome cu nos biahe pa Kòrsou kaba, nos a wòrdu invitá dor di representashon di Hulanda na Oranjestad, dus VNO, pa nos t'ei presente dia 23 di mei den un evento ku a wòrdu hasí ku Staatssecretaris Van Huffelen na Aruba. Anto lástimamente nos a notifiká nan ku nos lo no t'ei na Aruba, nos lo ta e dia ei na Boneiru, su su mañan nos lo a biaha via Kòrsou bin Aruba. Anto den e kombersashon mi a puntra nan, pero e staatssecretaris aki lo no ta na Kòrsou? Ki ta e posibilidatnan pa nos top'é na Kòrsou? Pasobra nos ta ègt ta deseá di papia kuné di e situashon di di e sektor kultural, e sektor kreativo na Aruba i papia tambe di un proyekto konkreto ku nos tin pa asina por formalisá i desaroyá e industria kreativo riba e isla. Un kos a pasa, otro kos a pasa, nos a haya notifikashon, manda nos un karta, nos ta perkurá pa representashon di Hulanda na Kòrsou, na Willemstad, por invitá boso, nos ta bai wak si esei ta posibel, nos a haya notifikashon, guys, boso ta bai wòrdu invitá pa bai Kòrsou i na Kòrsou topa ku Staatssecretaris Van Huffelen. Aha, ban cambia buelo yori. Prome biaha. Nos a bai, e prome biaha. Nos a bai airport di Boneiro ah, y ah, sin sa si esei lo tabata posibel, con tal cu abo a bisa señora, Señora, nos no sa ki ta bai pasa, pero nos ta keda Kòrsou. Korekto. E señora di ku, meneer, bo kuenta. Bo maletanan ta bai Aruba. Anto, bij deze mi ke gradisí Germain ah, di DV Air, ku a hasi tur su posibel pa nos por a keda Kòrsou, ku nos maletanan por a baha na Kòrsou, pa e anochi ei di bèrdat nos por a sera konosí i kombersá ku Staatssecretaris Van Huffelen. Dus danki na DV, DV Air, na DV Air i na Germain i henter e crew ku ègt a duna nos un tremendo servisio pa por a kambi'é ku dia 24 nos a di bai Kòrsou ku e intenshon di bin bèk Aruba dia 2 di 27. No, bèrdat, dia 27 di yüni. Ok. Nos a yega Kòrsou 24, nos a Bai kana atrobe den un otro Sí. ba otro banda. Sí. E dia ei nos a keda, ah, ba usa un par di punto ku bo tin, pa nos keda den un otro resort. Pero ok, nos a keda atrobe den área históriko. Anto e anochi ei, nos a haya oportunidat di, wara, mi ta skipping algo? Promé ku e anochi ei? Nos tabata tin hamber. Nos a sali bai Semper nos kome. tin hamber, Arturo. Unda nos a bai kome? Nos ker bai bario. Aha, pero ta ta será? No, na kaminda pa yanan. Ah, atrobe. Mi ta lubida kon aki. Ok. Bario ta un, ah, un hotel i un restaurant den otro banda. Por cierto, ora bo bai Kòrsou, mi ta ègt rekomendá bo bishitá e lugá aki. Ah, riba e kaya di Brionplein einan, mi no ta kòrda kon yama e kaya. E ta nòmber di un gobernador ku tabata tin e temponan aya na Kòrsou. Anto bayendo einan tin un lugá yama Gouverneur, un lugá kòrá, tres piso. Anto pa mi ku mi a skucha mi nòmber, mi di, mi ta na Kòrsou, niun hende konosé mi no. Ah, siguiendo des un Nos par a sigui seconde, kana, mi ta nos a skucha sigui. Ed Sheeran, Ed Sheeran. Mi di, aha, te guynan di Switzerland. Happens to be esnan ku nos a sera amistad ku nan, nos a topa nan pa un di tres bia. Sero nos a bai sinta den Gouverneur pa kombersá ku nan, kome ku nan, bèrdat. Tremendo eksperiencia atrobe. I pa despues nos bai. I e anochi ei nos a bai Parke Leyba, esei ta den Scharloo segun mi yama e banda, Sí. pa sera konosí ku sekretario di Estado di Hulanda, señora Alexandra van Huffelen. I e tabata ègt un tremendo eksperiencia huntu ku Melanie Sloot, representando Prins Bernhard Cultuurfonds. Nos a kombersá ku sekretario di Estado di Hulanda, Señora Alexandra van Huffelen. Nos a ègt probechá di e minuutnan ku nos tabata tin pa kombersá kuné. I mi ta hopi kontento ku el a mustra interes. I hòrta èkstra. Bo no mester a bisa esei, no. Pero nos ègt ke gradisí representashon di Hulanda na Oranjestad i representashon di Hulanda na Willemstad ku a permití nos den e evento aki pa por a kombersá ku e sekretario di Estado i pa splik'é Esaki ta situacion cu e sectornan cultural, no solamente di Aruba, pero cu presencia di Melanie, por a splica tambe esaki ta situacion cu tur e seis islanan di Caribe Hulandes ta encontra nan mes aden, ora ta trata di e sectornan cultural y creativo. Y esaki ta e propuesta, esaki ta e direccion cu nos ta desea di bay y nos ta convenci cu e industrianan cultural y creativo riba e islanan tin cu wordo formalisa y desaroya. Pero, pa bo hasi esei, bo tin ku kolekta data, bo tin ku kolekta informashon. Pues nos a splik'é ku e proyekto, nos ta yam'é Mapping di e Creative Industries, i e tabata hopi interesá, i el a haña asina great i el a komprondé di biaha, pasobra nan na Hulanda, they know about this. Sí, nan tin aña skapa ta. Sí. Sí, i ku el a, kisa ta el a bisa, meten is weten. Korekto. I bo no por krea strategia pa e sektornan aki si bo no sa kuantu hende ta ta parti di dje, si bo no sa kuantu empresa tin ku suppose di wòrdu registrá komo parti di e industria, si bo no sa kiko ta e potensial, e e shortcomings, low hanging fruits, etcetera. I einan el a krea un link di biaha ku otro personanan relevante. Korekto, pero Prome ke esei mi kier a tòg wèl gradisí Melanie pa kompañá nos. I mean, Melanie, Melanie semper tabata un apoyo semper pa Go Cultura. Uno ke por a yuda, e lo yuda, e ta bai yuda, e lo sigui yuda. Pero Melanie konosé tambe e frustrashon, e konosé tambe e merkado, e konosé de ke se trata. Dus e sa bon ki pa papia i tambe E no ta djis yuda Aruba, pero ta yuda ful e Tur otro seis islanan tambe islanan, riba sí. den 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 eh, Caribe den re- Hulandes. Caribe Hulandes. Dus un danki hopi special pa Melanie, bo sa, bo ta yuda nos hopi basta hopi ku nos proyektonan souiso. I e anochi aki atrobe el a demostrá ku ey e ta ei pa nos. I ku nos ta tur esnan ku ta parti di e sektor kultural i kreativo, no? No djis Go Kultura. Pero e ta hopi, hopi duidelijk kon dediká Melanie ta na na traha riba bienestar di e sektornan aki. I kon tin biaha ku su pashon i tin biaha bo ta wak e frustrashon ku e ta mira ku shonnan. Por ehèmpel, e fondo di Prins Bernhard Cultuurfonds ta bin fe Hulanda. Ke bo sektor privá, ke bo sektornan komersial riba e islanan por ta aliadonan mas mas efektivo, aliadonan mas importante di e sektornan aki, ku ta sektornan ku semper den tur tempu a traha na desaroyo sosial, desaroyo kultural, desaroyo ekonómiko di e islanan aki, pero tambe bienestar mental. Di e ser humano. I i di berdad mane ku Arthur a bisa hopi agradecido pa esaki. El a hasi hopi mas pa nos by the way riba riba islanan. Pero den anuncio di e programa di awe mi a bisa ku nos tin un video special. Pasobra e anochi aki e secretario di estado aki bo ta mira ku el a el a immerse su mes totalmente den e experiencia cultural di Kòrsou. El a te hasta baila riba ritmo di tambú na Kòrsou. Nos tin un, nos tin un pida pa mustra bo kon Staatssecretaris Van Huffelen a disfrutá di un tremendo forma di e anochi ku a wòrdu prepará p'e na Kòrsou. El a disfruta, Arturo. Sigur Masha ku si. hopi mes. I nos tambe gosta di wak Ho, ta sí, baila sí. tur El, el a pasa ánimo. super bon. Super bon. E nochi aki despues di esaki, ah, nos a, nos a keda kombersá, saka potret ku otro artistanan ku tabata tei. Dje nos a bai den Pietermaai. Pero Nos a topa ku nos amigonan atrobe. nos no ta faltando un Algo? Kiko nos ta algo faltando? importante. Mi no sa. Roland Colastica. Bon, un djis mi ta bai papia dje dje, mi tine, mi tine pa bai papia over. Roy, tranquilo. Mi tine skibi den volgorde kinan. Nos a topa nos amigonan den, den Pietermaai. Atrobe tabata nan ultimo anochi. Segun mi, despues di esei nos a bai ta kon yama e lugá? Nos a purba e serbes brasa. No, nos a bai Ginger promé, topa Korekto. ku nan, despues nos a bai Porter. Mister Porter. Mister Porter. Sí. Awo, obvio, Arthur a ta bai benta e lus abou. Mustache, bai drumi, bai drumi kinan. Kan a bai mane laga mi hoor. Ah, nos a durante e evento aki, Arthur a gradisi Melanie masha hopi mes. Pero tin tin otro personanan tambe ku ku brasa habrí i sin ègt konosé nos, pasobra e último biaha ku nan a a eksperensiá ami tabata Dieshete aña pasá, den klausura di Weganan di Reino na Kòrsou, komo wòrdu kontratá i invitá pa ta un di e kantantenan durante esaki, tabata promé úniko biaha ku m'a eksperensiá Roland Colastica. Sí mi sa ku e ta un un persona hopi importante pa kultura di Kòrsou, un eskritor, un aktor, un kantante, un bailarin, un kulturista a todo dar. Anto e anochi aki para leu. Anto mi ta wak e di lomba, mi di ku Arthur, esei ta Roy Colastica. Despues mi ta wak e bon, e e figura no ta move. Mi di, no, e ta un estatua, e no ta Roy. Despues un rato mi ta wak e ta, mi di, si, esei ta Roy Colastica. Mi di ku nos ta bai konosé Roland Colastica, mi a splika un tiki ken ta Roy Colastica. I mi no sa, algu a pasa e momento ku nos a topa, nos a topa Roy, kombersá kuné, mi a saka un selfie kuné, i jammer genoeg esei ta e úniko potrèt ku nos tin ku Roy. Anto nos a topa Roy hunto ku su kasá Junes. Nos a kombersá i el a sinti manera ku ta amigonan di 40 aña largo nos a topa. Anto puntrando nos ki bos ta bai hasi, kiko ta e plan, nos di ku nan nos ta bai Aruba bek dia 27. No, bin keda serka nos na kas. Awo ami, shonkochi kayente ku no ke bin bek Aruba. Ma bira wak Arturo, mi di ku ne, bo sa kiko? Ban, ban, ban verleng e trip i nos por topa ku mas hende, nos por bai hopi or serka hopi organisashon, kombersá i sigui fortifiká laso. I ya ku Melanie ta bai dia dos. Melanie. El a bin Aruba dia dos, toch? Nos kier a bin kuné. Ta pesey nos tabata di bin berdad dia dos. Berdad, dor ku Melanie a bin un rato pa anuncia un fondsopname di Prins Bernhard Cultuurfonds. Anto rei, ok, nos a, nos a, dia 1 di juni, ya bai den nos tabata seca Roy, nos a bai keda na cas, seca Roy Colastica y su esposa Junes. Anto shownan e koki tabata gewoon un, un dje miho experiencianan di nos bida. Di por a, di por a acepta um, di bai y, y hendenan cu a tuma nos den nan hogar sin conoce Sin nos. conoce nos at all. Pero e, e, e chispa tabata like that, right? Uiteindelijk Melanie a bin Aruba dia 2 y dia 1 a nos a verleng nos viahe atrobe. Atrobe danki na DV Air. Cu cada biaha ta gewoon verlengi y ta gewoon patrocina e, e verlenging ey. Jermaine, hopi danki atrobe. Anto nos a verlengi pa ki dia? Ora nos a haci pa dos siman. Dos siman? Dia 15. Ok, y by No, then ya... eigenlijk, eigenlijk dat dia 16, pero nos oppas no dat por dia mas, dus nos mester Ah, mi haci ta dia kepe 15. dat dia 19, dia 20, pero ok. Ah, dia 15. Anto, eh, asina, eh, eh, tremendo experiencia ei na Olindaweg 17 tabata pa dos siman, un tiki mas cu dos siman. Ah, mi nos ta hopi agradecido di por a echt conversa asina hopi cu Roy, cu Junes. Jammer genoeg Junes mester, Junes mester a bai Sint Maarten pa, pa, jammer pa nos, I mean, good for her cu e ta traha y e tin cu biaha. Pero un tremendo experiencia, anto, ok, nos a keda Kòrsou. Anto, loke ta bin den mente awor aki ta e bishita ku abo a bai hasi na Biblioteka Nashonal di Kòrsou. So bo tin añas buskando un buki spesífiko. Un buki spesífiko. E buki aki eigenlijk mi tata tine kaba. Of mi tata tin un vershon di che kaba. Tempo mi tata bai skol. Mi no ta kòrda unda mi hañ'é presis. Kon tal ku skol a kaba, Anto ami pa mi braafheid y tambe dor cu mi a coy vario hopi cariño pa un di e juffrouwnan di scol e temponan aya, mi a obsequié e buki aki. Pero e buki semper a keda den mi mente pasobra mi ta corda cuanto monumento ta tin den dje, con e figuranan ta pinta den dje, dus un explicacion amplio di e buki. Pues mi di ya ku nos ta na Kòrsou ban busk'é aki na Kòrsou. Ya ku na Aruba mi no por a hayele. Pues nos a bai Mensens un biaha bai chèk inana, nos a bai e otro libreria. Bruna? Bruna den Suikertuintje, Suikertuin. Suikertuin Mall. Pero nos no por hayele. Inderdaad ta tin varios buki berdad di di monumento, pero nan ta bukinan di potret. Anto ya potret bunito pa wak, pero mi ta buscando un específico cu bo ta wak pinturanan di e monumentonan. Pero tur tabata bisa meneer, e buki ey a worde gedrukt 50 aña pasá? Ta un buki Casi di 60 aña pasá? E buki tabata di aña 1954. Ok, e di dos druk tabata den decada 70. 70 y pico. Y Dus, bon ta bai e bo no buki? ta bai haya e buki nen mas. Dus, ja, bon wak sikiera nos por haya na bibliotek pa wak un rato. Dus nos ta bai bibliotek. Bibliotek, nos yega einan, nan ta bisa nos bo sa, nos ta bezig den verhuizing. Pero e buki nei no ta kere ku nan lo tin nei na nan pasobra ku atrobe tur kos ta den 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 kaha, nan hiba nan kaba aki dos pa tres luna, kisas ora ku nan habri bek bos por bin bek, kisas bos por wak. Ya, ki hasi? Pero si boso ke boso bai patras tin dos tin dos reki, tin dos mesa patras tin nan ku bukinan kisas boso a haya algo ku bo ku bosonan ta interesá bos por bai ku nan pasobra ku nos kier a tira nan afó anyways. Ya nos tin nan kaba. Ban buska. Ban wak den buki ki bukinan tin. Nos ta keda buska, oh, ta haya diferente buki di interes. Djei. Ma mi haya e buki aki. Arthur a gara e buki tene. Arthur a brasa e buki, kana bin serka mi. Su wowo yen awa. Et. Ma haya e buki. I what? Bo actually haya e buki ku bo ta buskando. Si, kiko ta e Anto, odds? no, e ora ei mi di no, lokura, no sin ku bai sigui koba den e bukinan aki. I nos a ègt bin haya hopi buki, hopi interesante Hopi tesoro. di Aruba, di Kòrsou, di Kòrsou, Boneiru. Ku bo lo Boneiru. pensa ku na Aruba, por ehèmpel, nan lo ta parti di Arubiana Karibiana ku einan ta parti di Antiana Karibiana. Dus e empleadonan a trese kaha pa nos, nos a kuminsá yena buki den kaha. Anto sin ku nos tabata sa, nos tabata reskatando bukinan eigenlijk ku tabata parti di kolekshonnan privá di siudadanonan di Kòrsou. Ku mi menshoná Sonia Garmers, pa algun hende e nòmber ei ta konosí. Anto bo ta wak duidelijk su handschrift ku algun teksto den su bukinan i ku e ta parti di kolekshon Sonia Garmers. Algun ta parti di kolekshon di famia Maduro na Kòrsou. Pero atrobe sin ku nos tabata sa ku nos ta reskatando eigenlijk tesoro. Nos a informa Melanie, nos a informa Roy, pero cu cu hopi entusiasmo informando nan kico a pasa. Anto they were like, guys, e co ki nos supose ta ni pasando. Y nos no ta papiando e story aki pa bay hinca ningun hende den problema. No. Pero nan a keda impresiona cu dos guy di Aruba tabata tin interes di bay coba den bukinan di biblioteca di Corsou. Pero nos ta fascina pa historia, buki, video, audio. I ku uiteindelijk nos a sinti bon di por a reskatá asina hopi buki. I nos por a pone un stop tambe di. Sí, di benta afó. Benta afó. Pero ya, e kos ta tambe manera ku nos a wòrdu informá despues ta ku ta un fout a wòrdu hasi. Korekto. Dus, pero nos ta kontento si di ta parti di a stop. Sin ku nos sa, no? Masakre. Masakre di Masakre di benta kosnan históriko afó, no? Sí. Nos a keda ku dos kaha tòg wèl. Pero Roy pa su kariño e tin pa e trabou ku el a hasi pa tantu aña. Pasobra Roy tabata traha na biblioteka pa basta aña. E sa e balor di e bukinan aki. Anto ora ku bo ta wak Roy ta pasa dor e bukinan, wowo ta, awa ta yena den su wowo. Bo sa, ya, nos no por a bingi e bukinan. Pero at least nan ta bon protehá seker Nan dje. ta bon seker dje. Sí. Dus, Awor, durante e e dianan kedando Seca Roy i Junes na kas, ta tin hopi eksperiensia mas. Melanie a bin buska nos Sinku or di mainta Sí. na kas pa nos bai subi e sero di mas halto di Kòrsou. Awor ami ku yen gana pero pensando, mm, ma yegi ma yega di atmití den e programa aki segun mi dia ku Amy a entrevistá mi, mi kondishon no ta djaki te aya. Pero nos ta bai subi e sero di mas halto di Kòrsou ku segun mi ta tres biaha, no, un tiki ma un tiki ménos ku tres biaha, Christoffelberg, mas halto ku Hooiberg. I uiteindelijk nos a make it, Arturo. Nos a yega te na e top. Ah, di Christoffelberg. Melanie a tuma 25 minuut? No, sí. sí Nos a sí. tuma un ora y 20 minuut. Pero nos a yega. Nos a tuma e, e, e subida cu e sightseer lo tuma, no? Para, Sí, saca den, potret. den nos defensa. Den nos defensa. Y Melanie preocupa. So, Ke men, yen hende como awor a yega despues di nos, pasa boso bai yega riba top di Christoffelberg. Un, un meneer ta corre riba bou dos biaha. Tres pas- biaha e Ja, guy ke a subi. E- By then ku nos Wow. tabata tres biaha. Increíbel. Christoffelberg ta 300 y pico meter alto, pero e bista ta fantástico for di, for di e, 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 e cero aki. Nunca in mi bida m'a pensa cu nos lo a bai subi Christoffelberg. But we made it. Awor falta Brandaris na Boneiru pa nos subi. Nos a subi Hooiberg na Aruba, Christoffelberg na Kòrsou, Brandaris i nos tin ku bai bishitá e otro islanan tambe den Karibe Hulandes. I un dje otro eksperensianan tabata ku, obvio, kedando na kas di un un di un pareha ku ta enkantá kultura, ku ta enkantá arte, bo ta eksperensiá e e e momentonan ku bo ta ser konosí ku artistanan, ku bo ta ser konosí ku músikonan, poetanan, kantantenan. Anto un dje biahanan ei, Roy a hiba nos un konsierto basta privá, ami lo bisa, na kazèrne na Kòrsou. Kazèrne, mi no ta kòrda kon yama e banda. Pero tabata un un grupo musikal, Marinierskapel, ku a bin di di Hulanda pa presentá na Kòrsou. Nan a presentá tambe durante e e E evento Velas na Kòrsou ku nos a eksperensiá tambe un siman largu di e botonan di bela. Anto e anochi aki nos a bai wak Maritza, Meritza, sorry, Meritza Haakmaat i tambe Tamara Nivillac presentá ku Marinierskapel na Kazerne na Kòrsou. Nos tin un pida pa bo, pa bo disfrutá di dje. Di mundu mi cara. Nada cu mi haci no por bay robes, no tin problema na mi cabes. Esaki ta un cancion, djis un cancion, y mi ta contento. Di henter mi kurason esaki ta un kansion, djis un kansion. I mi ta kontentu di henter mi kurason. Esey tabata, esey ta, ta Tamara Nivillac presentando um, e prome canción que el a presenta ta un composición di Ching Behilia y e di dos tambe, cu ta Plegaria cu ta viniendo awo. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Sin mi sabor ke no nifica mi tin cu. Ok. By the way, ta tur esnan ku ta mandando mi mensahe, danki pa ta den sintonia, danki pa ta pendiente. Um, esei tabata parti di loke nos a eksperensiá na kazèrna na Kòrsou. Um, i asina nos eksperensia sigui. Uh, i thanks to Melanie nos a konosé varios hende, masha great mes, Na na Kòrsou nos a wòrdu invitá dor di un di nan pa bai trip riba boto i no ta un kos ku nos ta bai nenga. I nos ke gradisí Melanie pa asera nos konosí ku Jacqueline, ku Fatema, ku Francine, Suzy, Ronald, Sharon. E nan nos a hunta ku Suzy, Fatema, Jacqueline i Melanie den den Willemstad. I nan nos a bai bishitá Jacqueline Seibald na su hotel Freedom Hotel na Otrobanda. Anto esaki ta e otro ku nos ta rekomendá bo pa bo konsiderá si bo ta bai keda den Otrobanda. Freedom Hotel ku ta un hotel ku su propio kasino. E ta un hotel ku apenas a habri, pero bo ta kedando den monumentonan tambe, no den edifisionan históriko. Hendenan ku a tuma nan tempo i nan plaka pa invertí den monumentonan grandi i kombertí nan hopi bunita. Dus. I e ta bai ekspandé. Tin un parti di e edifisio ku el a mustra nos ku ta bai bira parti di Freedom Hotel tambe. Dus buska informashon di Freedom. E trato ta tremendo. Tin plannan hopi grandi pa ekspanshon di di e área aki, di e hotel aki. I e ta sinti. Limpi, e ta, e ta, no, e ta limpi. E ta limpi. Bo djis bai wak e potretnan, por ehempel, riba social media, di e diseño di e kambernan, e prijsnan hopi atractivo. I ora ku bo ta kedando den Freedom Hotel, bo ta gewoon den sentro atrobe di un area hopi historico. Bo, bo, within walking distance, bo ta yega tur kaminda einan. I e tabata un tremendo experiencia tambe, pa por a experiencia Freedom Hotel, pa por a haya tours di Jacqueline, Pa por a wak e casino, Pelikaan Casino, y sa di tur e e e futuro proyectonan cu Jacqueline ta trahando riba dje. Sí, pero tambe loke loke a resalta cu Jacqueline ta cu con e ta trata su trahadornan. Osea, y con hopi añas, apesar cu awor ki nan e hotel a habri, pero toch su trahadornan tene ta cune pa añasnan caba. Vooral Pelikaan Casino, no? Correcto, anto esey ta di remarca, dus. Pero e ta interesante pa scucha, y mi a admira cu e masha hopi mes, cu durante pandemia tur trahador a sigui cobra 100% di nan salarionan. Anto nan mi ta kere ta caminda bo bo ta bo ta crea mas lealtad for di trahadornan y y cu nan ta duna 100% di nan parti tambe pa bo empresa por por desaroya, por por sigui ta riba pia. Anto e ta great pa wak cu bo tin varios di e mentenan aki cu ta kere no solamente den inverti den den edificio, den monumento, pero inverti den e hende tambe. That's nice to see. Sí, esey tambe a crea un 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 base di cliente hopi loyal tambe na che. Sí. Apesar tambe cu tin e restriccionnan a worde cambia pa locual ta mondkapje, el a retene esey den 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 e su casino, casino, pasobra sí. cu e kier bienestar di su clientenan na prome lugar. Sí. Y manera el a splica nos tambe cu tin hopi di su clientenan ta bin p'e eigenlijk. Dus y niun otro casino no tin esey, e No, trato e trato personal. personal. Nan ta bai cerca Jacqueline. Jacqueline nan ta bai. Ah, un curiosidad tambe, door di a conoce Fatema, cu ta un persona di Morocco. Ah, by the way, salam aleikum Fatema. E di cu mi, bo ta bisa bo di dos nomber fout. Actually mi a topa dos Marocano cu a bisa mi meunco. So normal mi ta bisa Edjean Azedin, anto Fatema ta manda, no, it's Esdin. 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 That's how you say your second name. Dus mi a bin siña un kon na Kòrsou ku despues di 38 aña ta karga di dos nòmber ei, Azedin, it's not Azedin, it's Esdin. Esdin. So thank you so much Fatema. Pero di bèrdat e tabata ègt un plaser di por a di por a konosé e personanan aki, di por a Comparti momentonan hopi great cu cu e personanan aki y cu awe nan nos ta nos ta nan amigunan Rubiano y claro nos nan ta nos friendsnan cu ki ora cu nos bay Corsou cu hopefully awor ta bay bira hopi frecuente nos por nos por echt disfruta hunto cu nan. Nos a conoce un otro pre un otro artista un otro creativo Un gran artista. cu ta biba na Hollywood, e ta descendiente di Canada. E ta un director, e ta un productor, e ta un screenwriter, e tabata actor, e tabata un stuntman, el a lanta un di e companianan di mas exitoso na Canada when it comes to stunt um, acts den movies, series, etc. E ta um, director, por ehempel, di Star Wars, the series. Anto ora, asina ki Melanie a present'é na nos, mi manda, wow, ok. Sí, e ta aki na Kòrsou, el a kaba di atkerí un monumento. Mi di, oh, e di sí, e ta sinta einan, bo sa e konosé? What? Dus nos a ser konosí ku TJ Scott, anto TJ nos a kombersá kuné, e tabata tei na Teatro Luna Blou, e promé biaha ku nos a, no, abo a ser konosí kuné na Luna Blou, ami a ser konosí kuné na Mundo Bizarro. Korekto. So nos a bai un Un anochi na un di e lugarnan di mas popular den Pietermaai, ku ta Mundo Bizarro. Anto TJ tabata konta nos di su di su proyekto, ku ta un. Un monumento, reskatá un monumento i ta bai kombertí el den un nightclub, tòg? Well, no, un venue. Lounge, un lounge, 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 venue, venue, Airbnb. Airbnb, pero ku ideanan super moderno. Esei ta su estado awo. Loke bo ta bai wak despues ta loke e tabata den pasado. Anto esaki tabata un di e edificionan di mas prominente den Otrobanda, den Bredestraat, na Bredestraat 140, awor ta Frederikstraat, pasobra in a way el a wòrdu tapá un tiki su entrada, pero e tabata pa hopi tempo konsiderá komo un di e edificionan di mas prominente i bunita di Otrobanda. Anto e tabata e sentro di Partido Demokrat na Kòrsou. Partido Democratico y nos a keda super impressed. Sí, y tambe cu tur e area rond di e monumento ey cu el a caba di cumpra ta cambiando. Nan ta bezig cu nan caba, tin sun dilanti che ta bezig, ta casi cla. Dilanti banda tambe ta bezig, ta renobando. E otro banda di che. Full e caya, Arturo. Full, full, full. Di principio di Frederikstraat te na final cu ta Jacqueline. Jacqueline. Bo tin edificionan cu a wordo adkeri y cu ta bay wordo renoba. Renoba. Restaura y renoba. Y nan ta bezig cu parando mas tambe rond di che pasobra cu nan no kier tin problema cu geluidsoverlast y y pa nan tin un siguransa cu nan inversion ta keda halto. Awo, nos a yega Kòrsou djeshete di mei, nos a keda te dia 20, dje nos a bai Boneiru. Dje nos a bin bèk, nos a bai keda kana, keda konosé hende, wak monumento. E dia ku nos tabata kanando ku TJ, osea, el a bai mustra mi mas di su edifisio, el mustra nos mas di su edifisionan. Ki bo tabata pensa? Kiko tabata pasa den bo mente? Na prome instante mi ta puntra mi mes mas tanto, dus Con bin na Aruba no. Osea na Aruba tambe, ya, sowieso nos no tin hopi monumento, pero esey no ta kem, ya, mas. Pero, pero e hende ki tin vision. Osea nos mester di hendenan cu vision tambe na Aruba pa yuda nos desaroya Caya Grandi bijvoorbeeld. Pero e locual cu ta mas resalta ta cu no ta gobierno ta haci conan kinana, ta hendenan priva. Nan mesun placanan ta bezig ta hincando den monumentonan, monumentonan, edificionan, inversionnan cu nan ta haci, proyectonan chikito cu nan ta haci pa yega na fondo. Y esey ta locual cu ami ta hay cu nos falta aki na Aruba. Pasobra a trece bida bek den caya. No ta tur cos ta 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 color di oro tampoco na Corsou. Pasobra nan tambe tin Nan issuenan. issuesnan punda cu kisas tambe pero at least mi sa nos a scucha cu tin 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 planesnan tambe pa punda. Pero cu tin desaroyo tin Tin hopi. Cayanan morto, ey nan ta revivando. Poco poco. Incluyendo e, e otro meneer y nan Francis Ling. Cu ta djis Pintando murals. Pintando murals by off. Usa, anto asina ey tambe den su, den su pensamento e tambe ta bezig ta creando ciudadnan nobo. Dus partinan cu tabata wordo menos bon mira. Awor ki nan hende na kier bay biba den bek den dje. Dus hopi di nan ta negoshi abou, pero vivienda ariba. Korekto. I esei tabata un di, esei ta un di éksitonan eigenlijk. Si, un di éksitonan. Ku hende ta bibando eigenlijk den otro banda, por ehèmpel. I hende yòn, hende yòn ku ta willing pa bai den kafé, nan ta bai kumpra kuminda tur dia, weekend nan ta bai dal un drinks ei banda nan. Pero trahando tambe ei banda. Trahando. Creative industries. Si. Galerianan, etcetera. Ei tin hopi galeria na Kòrsou. Si, si. Awor nos a konosé un otro, den e kaso aki un pareha, ku a invertí den un blòk eigenlijk, si bo wak bon, di edifisio. Nan a atkerí Teatro Luna Blou, ku ami nunka a konosé e teatro aki eigenlijk personal. Nan a atkerí vários di e edifisionan ku tin rònt pa kombertí esaki den un kòmplèks di bibienda, cafés, restaurants, teatro. Studio. Studio di grabashon. Pero e tabata great pa sa ku nan a kumpra e teatro pa e teatro no bai pèrdí. Korekto. Aki nos ta papia di Mo Sahib i Desiree den Dulk. Nos a konosé nan. Nos a bai un selebrashon di Pernell Saturnini, ku ta un perkushonista, un di e mihónan aktualmente di Kòrsou. E tabata su selebrashon di su di su kumpleaños. Nos a sinti nos un tiki nos no ke bai intrude e fiesta, pero Melanie i Roy i Junes a invitá nos pa bai. Dus ya, nos a bai pa pa felisitá Pernell. Pernell a traha ku Chris Cross vários bia tambe. Mi ta ya el a skucha di mi via Chris, pero nos nunka konosé personal. Anto aki Mo, dus un di e Bo tin ku kanta. propietarionan. No, bo tin ku kanta, bo no por djis bai Mundo Bizarro, you have to sing. Anto mi ta kere pa e por a konvensé mi un tiki mas, el a bai duna nos un tour di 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 e Luna Blou teatro. paden, duna nos un idea kiko. Ta e, e, e kiko ta bai pasa. Ideanan ku ta ei. I djei, now you have to sing. I Arthur a filma, nos a pasa, pasa un pida di, di mi presentashon den e teras di Teatro Luna Blou na Kòrsou. Pa honra Kòrsou i honra e kultura di Kòrsou, ta kantando un di e komposishonnan di mas emblemátiko den papiamentu di un di e figuranan di mas importante di boso isla, ku ta señor Chin Behilia, ku ainda mi no ta tin e honor di konosé personal, pero mi ta spera ku promé ku mi bai Aruba mi lo por konosé e personahe aki, anto mi ta spera ku boso gusta Plegaria. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duro mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios duna mi un bon ortografia Pa mi skirbi mi idioma mas mihó Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi bes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes Resolvé problema, baha mi nivel di bida Mi por distribuí, ay Dios, laga mi bira independiente. Parti di presentacion den Teatro Luna Blou no tabata planea anochi nan pero Mo cu ta un di e propietarionan di e teatro y di di e edificionan e banda no you have to sing e ta e otro persona di Morocco cu a bisa mi bo ta bisa bo nomber bo di dos nomber fout es Esden dus nos ta gradici Mo y tambe Desiree y nan crew cu a duna nos un tremendo trato akinan atrobe Creando creando lasonan hopi importante cu personanan y organisacionnan na Corsou. Pero nan ta hendenan hopi accesibel, no? Dus nunca bo no ta lo no pensa cu nan ta doño di edificionan ey. Eigenlijk mi ta tin e experiencia aki, e feeling aki cu nan tur cu nos a conoce. Tur e hendenan cu nos a nos a experiencia. Pasobra nan ta trata bo manera bo ta nan amigo di biaha. Osea esey maya hopi impresionante di nan. Dus nan ta cana den hende as if nothing, you know, we are part of you. Kisas dor cu ki nan nos no ta mak mee asina hopi hende cu tin e capacidad einan pero cu ta asina down to earth mi no sa cu por ta pesey pa nos e tabata asina sorprendente di a mak mee personanan cu tin capacidad hopi fuerte pa adkeri varios monumento pa renoba nan y haci algo sostenibel cu nan. Anto el a echt impresioná manera pa bisa. Sí. Nan ta hopi down to earth y y gewoon papia cu bo manera cu ta cu añas bo tin amistad cu nan, no? Sí, a mi mi ta habri lugar pa bo aki. Ah, gewoon asina. Y den momento manera, what? E tin tanto cu e haci, pero no worry, bin numa. Un di e otro tremendo experiencianan ey, tanten cu nos tabata na Kòrsou, Melanie invita nos tambe pa bay presencia competencia di ABC Arte di Arte di palabra. I e tabata hopi great pa topa nos paisanonan einan. Sí, e desòrdu ku nan tabata hasi. E tremendo, e rubianonan. Obvio, e bonerianonan e yunan di Kòrsou tambe, no? Pero tabata great pa wak asina hopi rubiano presente apoyando e hóbennan ku a partisipá den den arte di palabra. I i papiando di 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 topa, nos a topa vários hende ku nos no a eigenlijk spera ku nos lo bai topa. Por ehempel Thais, cu eigenlijk berdad a wordo invita pa ta den e conferencia di Acuril. Thais a bay duna hunto cu Luc Alofs por ehempel un charla, e tabata parti di dje. Anto nos a top'é na Corsou tambe. Thais ta parti di Go Cultura. Thais a sali dos dia pasa rumbo pa Escocia, e isla di Shetland, Representando Aruba pa ta un di e oradornan durante e conferencia aki. E dianan aki den prensa bo por lesa kico precies Thais a bay haci. Nos ta bay nos ta bay comparti riba nos pagina nos paginanan di Facebook. Deseando Thais hopi exito. Nos ta sigur cu bo ta bay haci un tremendo trabou. Anto conversando cu Thais nos a bin topa Sherel y y y bon Sherel mas ser a conoci cune. 12 aña pasá, segun mi, serka Mavis Albertina na su kanal e tempu ei, i Guido. Guido Royer Royer Jr. Nan a gewoon impreshoná nos. Masha hopi mes. Anto, Arturo, esaki tabata un otro kombersashon ku atrobe nos a sinti ku we need to come together. Korekto. Esei ta esun ku lokual mas a resaltá eigenlijk entre nos tur eigenlijk. I semper nos a bai bek na e punta unda un e punto di unda nos a kuminsá drift apart. Sa i dikon nos no ta bin bek hunto pasobra ku nos hunto nos por hasi mas. Palabra bèrdat. Korekto. Di pushinan a grita. Dus den e kompetensia di arte di palabra nan ta bini huntu pa eksponé nan kapasidat di traha ku palabra, nan kreatividat ku Na palabra. Papiamento. Na papiamento. Bo ta empoderando hóbennan ku ta e futuro di e paisnan aki i purbando di inkulká den nan ku huntu nos por logra hopi. Apesar di ku estatalmente nos ta paisnan ku status aparte, pero den un reino, pero esaki ta un di nan ku ta fortifiká laso. Jay, pa kombersá ku personanan ku tin hopi influensia tambe den loke nan ta hasi. Pa bo sintié ku nan ta mas, nan ta nos edat, nan ta mas grandi ku esnan ku a partisipá den Arte di Palabra, bo ta sintié tambe ku E deseo t'ei. pa traha huntu, nos tin hopi kosnan en komun, nos tin Nos a tene ku Lara tambe. Korekto, ku Lara na Boneiru, pero te hasta ku Papito na Skal na Boneiru. Dus bo ta sinti ku tin un deseo pa traha hopi mas huntu. Bo omo. Chio? Ta mas grandi sí, pero tambe bisa esei Chio ta meskos. kinan, por sierto, ta na Aruba, anto e ta pensa ku deporte tambe, kultura i deporte ta e forsanan ku eigenlijk Ta por uni sigui pueblo. trese e pueblonan aki mas serka di otro. Anto ku kada enkuentro, ku kada persona ku bo konosé, Esei ta resaltá. Esei ta e liña kòrá ku ta pa, ku ta kore den tur e Den tur e kombersashonnan. kombersashonnan. Anto ku bo ta kuminsá pensa kiko mas nos por hasi ora nan pa pensa ménos isla so, pero mas region, mas islanan ruman. Mas Anto ku regional. bèrdat e generashonnan mas hóben ta hopi interesá den esei. E kos ei ègt resaltá. Ku e kombersashon ku Guido tambe i Sherel. Sí, nan ta komprondé i nan lo kier i nan ta willing tambe pa kuminsá na sera e lasonan ei bèk. No riba nivel di Estatal, polítika estatal, pero gewoon entre nos. E lasonan di hermandat fortifiká. Esei mes ta sufisiente. Nos mes por hasi hopi tambe. Poder kreativo, m'a menshoná ora e kompetensia, por ehèmpel, di arte di palabra, pero e ta presente unda ku bo bai na Kòrsou. Kultura, manera ku nos amigu Maurits de Kort a bisa mi, na Kòrsou, bo no tin ku buska e alma. E ta tur Tur kaminda kaminda. ku bo bai. I bo ta sintié. Bo ta sintié. Esei Bonaire hay tambe. un manera hopi great di deskribí esaki. Anto bo ta sintié. Mi ta papia ku mi ta kippenvel awor aki, pasobra na Boneiru tambe bo ta sintié. Outentisidat di e Di boneriano. Di e boneriano, di e yu di Kòrsou. I tin hopi dje lokalnan ku no ta ni konsiente, no? E just parti di ken nan ta. Anto, papiando di e poder kreativo, Melanie atrobe, guys, boso tin ku bai Landhuis Bloemhof. Lo. Bai mira kiko artistanan di e islanan atrobe a hasi den un katedral di sumpiña, Cathedral of Thorns. Prins Bernhard Cultuurfonds a hasi nan proyektonan Kosecha Kultural den e, of den e área riba tereno di landhuis aki. I boy, were we impressed. Pa wak e katedral aki, sa ta den dia. I djei pa bo wak e iluminá anochi, gewoon fantástiko. Anto, e no ta djis un simpel katedral, sino un Katedral. eksploshon di kreatividat di nos artistanan. M'a wak kreashon di Nelson Gonzalez, por ehèmpel, den e katedral. M'a wak kreashon di Stan Peri den e katedral i otro artistanan konosí, renombrá di Kòrsou, di Boneiru, por ehèmpel. Anto, pa tur esnan ku ta bai bishitá Kòrsou, bo Must. mester It's a eksperensiá must. kos aki. Bo mester bai Landhuis Bloemhof pa bo eksperensiá esaki. Bo mester bai kaminda ku nan ta traha e chichi. Chichi Eh, um, eh, um, e figurine. Factory, Chichi Chichi Factory. Bo mester lesa e storia di Chichi, un tremendo producto pa exporta. Cu aki nan tambe nos tin Etcetera. potencial pa exporta varios di e productonan cu artesanonan ta traha. Esey ta un modelo bibo, no? Dus di creative industries. Con Full bo ta, bibo. bo ta cuminsa cu un idea, bo ta ehecuta e proyecto, e idea ey, bo ta bende, bo ta saca bo ingreso, bo ta keda reinverti, y awor cu nan ta hasta exporta. E chichinan ey. Anto el a bira Chichi, Buchi, Chochi, Yeah, fully Pushi. famia. Chochi bira wami queriendo que tema yama. Bo tin mas. Pero Chichi. e ta un polemica si, pero e ta great pa wak Sandals, cu recien a caba di celebra su apertura. Nan Su tambe. main thing pa ora bo yega topa e edificio ta un Chichi. Un Chichi. Delft Blue. Tabatin hopi polemica si, di con e ta blanco cu blauw. Pero e great ta cu el a duna Chichi mas promocion. E ta un Chichi. E ta un Chichi. E ta un Chichi. E ta un meeting. Chichi ta un obheto como meeting point, sigur. No, e ta. Tambe, Si, e ta. esey ta loke nos a lesa, berdad tambe. Dus, Den historia, no? Awor, nos week nan biaha den e mall. Cual di nan? Sambil? Sambil. Bo tin Chichi den Tambe tambe. tin Chichi, at least uno. Mi sa sigur sigur ta uno cu ta un meeting point eigenlijk. Pero definitely dos di nan cu ta, nos a recomenda varios cos caba, pero Landhuis Bloemhof bo tin cu bay. Den serio, bo tin cu bay conoce Cathedral of Thorns. Wak tur e obranan artistico ey den. Bo tin cu bay Chichi Factory y tin hopi mas cos cu bo tin cu bay. Awor Arthur a menciona, el a conta storia di buki. Un dia nos ta bay recomenda mas cos pa bo bay. Buscando e buki, e di dos biaha cu nos a bay Mensing's Caminada na Corsou, mi no ta corda pa kico nos a bay, ta djis pa bay cana den, Arthur. Nos a djis pa bay cana den. Anto nos a cuminsa un conversacion cu un persona cu nos a mira tin hopi interes pa bukinan historico tambe. Nos no tabata sa cu nos tabata conversando cu propietario di Mensing's, cu ta Solange Nijdam. Anto Solange ta esun cu a bisa bo, "If you like books, do this." Unda el a manda bo? El a manda nos dos caminda. E prome mi no ta corda su nomber. Hirschenreich. Hirschenreich. Den Otrobanda. Y tambe Mongi Mongi Maduro. Mongi Ok. Maduro. Awo, nos di bon. El a recomenda, bo tin cu bay, bo tin cu conoce. Mongi nos no por a Considerando bay cu ya by then, ora ey, el a cera caba Mongi Maduro Museum. Nos a bay den Otrobanda. Anto nos a bay bishita un libreria cu ta bende second hand books. Su nomber ta Hirsch and Reich. Sebastopolstraat, den Otrobanda. Esaki ta un di e portretnan cu nos a logra saca ey den. Shonan, si bo ta gusta buki historico, It's a must go. bo ta bay pasa un par di ora aki den. Y mi ta recomenda bo, y nos no a bay prepara, pero mi ta recomenda bo pa bo tin un bon budget, pasobra bo ta bay topa cosnan aki den cu bo lo no ke laga den e libreria aki. Nos echt no a bay prepara pa esaki. Pero nos a reserva su E kier sconde algun buki na di cu doño. Na mi por sconde algun buki. She's like, "No, you gotta buy them." Pero e tabata nice echt pa por a cana den e libreria aki. Y tabata sirbi door di e propietario tambe y sa down to earth. Super. O sea, Y eta, nos a conecta cu Luc Alofs, nos a Nos conecta conecta. cu mas persona di Aruba pasobra ta interesa den mas publicacion No di solamente Aruba, local, historico. pero internacional, buki pa lesa, Pero de fantastico. todo, de todo. Mi ta corda m'a message TJ, esun cu a adkeri monumento den Otrobanda, m'a message Melanie, m'a message Roy, cu nan boso sa di lugar cu obvio nan tabata sa di lugar. Y cu nos, oh si, by the way, esey tambe boso mester bay, pero nos tabata nan. Anto su mañan, danki na e recomendacion di Solange Nijdam, y mi no ta bay warda prome cu nos pasa imagen. Shonan, boso tin cu bishita Mongi Maduro Museum y Mongi Maduro Library. E ta gewoon out of this world. Si bo Danki kier na impresiona. Solange. No, Si bo, si bo kier impresiona cu e museum, warda pa e library. Nos tambe pasa un par di imagen. Esaki ta parti di museum di Mongi Maduro. E ta hopi mas grandi ku esaki, ta un landhuis eigenlijk. Anto dje ora bo sali, bo ta bai topa ku e li e e biblioteka Mongui Maduro. Gewoon ey Impresionante. fantástiko. Gewoon e entrada so i di kon e biblioteka ta bou di tera, e ta gewoon fantástiko. Ègt, ku bo ta bai Kòrsou, esaki nos ta ègt rekomendá bo pa bai bishitá. I e trato e denan kon kon pashoná nan ta ku buki ku ku preservá historia. E proseso kon nan ta trata kualker buki ku wòrdu tresí na nan. Si bo ta un un researcher, un persona ku ta investigá, bo mester bai aki. I tin tin e ta sorteer no, dus Aruba, Kòrsou, Boneiru. Tópikonan. Tópikonan, diferente tópiko. Enfocando hopi riba e hudiunan sefárdiko tambe di ku a bai biba na Kòrsou, mirando ku famia Maduro ta desendiente tambe òf ta ta hudiunan sefárdiko. Pero e ta un kolekshon di un persona, mi lo bisa manera Arthur por ehèmpel, ku ta enkantá publikashonnan di su lugá. Anto e persona aki, Mongui Maduro, a kuminsá kolekshoná desde ku e tabata un adolesente i a yega un punto ku su famia bisa, no, esaki, eske aki el a fayesé, nos tin ku bai hasi algo importante, algo signifikante ku e kolekshon aki. Anto aki ta kaminda bo por ègt hasi research, bo ta manda nan un email por ehèmpel, mi ta hasiendo research di sierto tópikonan spesífiko, nan mes ta prepará tur e publikashonnan ku segun nan ta relevante, bo ta bai sinta eiden. Bo no mag di bai ku buki kas. No, no, bo no ta bai ku buki kas, by the way. No. Nada. No, pero wow. Nos, nos mester a bai back Mensings pa gradisí Solange pa, pa a, a recomendá nos. I el a bisa nos tambe despues di esei nos ta uno pa manda nos. Antes di cuminsa, si boso por keda, si boso kier boso ta keda pasobra Desiree cu Desiree Correa y Olga Buckley ta bin aki un rato pa pa book signing, boso keda. Nos ta wak nos otro paisanonan tambe den den book signing. E cara. Ki bo sta haci kinan? Di bos tin mucho hopi tempo caba na Kòrsou, traidornan. Traidor. No, pero ta great. Te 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 e tabata echt un un nice experiencia. Nos a nos a bai cana den Nos Pais Television tambe. Nos a bai papia cu sinta conversa cu Mavis Albertina, cu Tom. Y obvio, ora cu Mavis a scucha cu mi tey te dia djacinco, Edjean, bo sa gusta Kòrsou? Un ta mihó bo sa keda biba na Kòrsou? Anto eri nos a haya invitacion di Oriana, cu ta presentadó di canal Nos Pais Television tambe, pa bin den su programa Delicia Universal. Anto nos a haci un grabacion caminda mi a bay cushiná hunto cu Oriana. Bo por wak e programa aki tambe riba Facebook, e video ta keda riba, ma kanta, nos a kushiná i nos a kombersá di di varios tópiko. Abo no tabata parti di dje, pero mi ta wak bo full pendiente sí di e tópikonan ku nos ta kombersá di dje, pero nos a enfoká riba Go Kultura i i loke Go Kultura ta proponé p'e islanan ku ta formalisá i desaroyá e industrianan kultural i kreativo riba e islanan. Dat un nice experience. Very nice experience. Pa mira kon kreativo hende por ta, ku hende tin vishon i kurashi eigenlijk. Kurashi ta e principal. Pa tin un kanal di televishon. Pero e meta ku su tras. Sí. Dus pa ta un pa ta un kanal no es djis un simplemente un kanal. Juist. Pa traha riba riba nation building pa pa. Ta algo similar ku lokual nos ta para p'e tambe. Korekto. E nan mi kier a yega. Esei ta di biaha bo ta bo ta bo ta wak esei di biaha. Sí, sí. Dus nos ta gradisí a Mavis, Tom, Oriana pa e tremendo eksperiencia. I nos biahe a sigui na Kòrsou. Nos a bai bishitá e e barkonan di bela, botonan di bela. Tabata algun, tabata nice pa wak e submarino di di Marina Real. Tabata dos boto di Marina Real tambe, Marina Hulandes. I unu di Paraguay of ta Uruguay, Brasil. Brasil i Mexico. Mexico. Awor kanando den e públiko. Ami a mira un persona ku, ya, ami, mi ta kere dor di a wòrdu eksponí desde chikito na ègt e e historia, ya, no dor di skol si lastimamente, pero gewoon dor di interes, e historia musikal tambe di e islanan. Pa semper mi tabata tene di un kantante femenino di Kòrsou ku semper mi tabata kier a konosé. Anto m'a wak e di leu, mi di ku Arthur, esei ta, m'a menshoná e nòmber, m'a splik'é ken e ta, mi di bo ta mainsa ku un potrèt, m'a bai seki señora, m'a subi riba e senario, m'a dun'é man, e no tabata kantando no, mi di kuné kon bai, su nòmber ta Mafalda Miguel, anto m'a bai pa introdusí mi mes, e di ku mi, si mi sa ken bo ta, mi ta wak bo konstant na televishon, mi di oh, pa mi tabata gewoon algu surreal ku un persona di un taya asina grandi komo artista, Anto Arthur ta manera, bo ta mucho humilde. Ta reconoce ami y nos a saca un potret hunto. Anto ora cu nos a caba saca e potret aki, ami hunto cu señora, e gran dama de la cancion na Corsou, Mafalda Minguel, e di cu mi, por cierto, awe mi ta celebrando 68 aña den farandula. Ami por a cay atras. 68 aña den farandula, bo imagina bo ey? Yep. Mi no kier a ni bai puntr'é kuantu aña tin. No pasa mi wanta, pero. Correcto, mi lo pasa bo wanta. Wow, gewoon un instituto riba su mes. Pero pa mi lo mas great tabata ku e sa ken mi ta, e ta wak nos conciertonan, e ta volg mi. I e tabata hopi great, un honor masha grandi mes pa mi di por a di por a papia kuné, di por a saka potret huntu kuné. I esaki shownan ta un tiki tur loke nos a pasa awe di loke nos a eksperensiá na Kòrsou. Awor mi tabata sa ku mas na final di e entrevista, ku mi ta haña masha straño by the way, pero ta nice, por ta bo por konsiderá bira e derde co-host. So e promé a bai drumi leu. Ni di dos, di tres. No, di tre, e derde. Ok, sorry. E derde, ami ta second, second. I'm the co-pilot. Lo bai yega momento eigenlijk di di hasi pregunta na Arthur. Dus ami sa duidelijk kiko mi impreshon tabata di Kòrsou, di Boneiru. Mi a post riba Facebook. Mi mi gana di a keda tabata na shen por siento pa pa a eksperensiá algo nobo, pa kuminsá algo algo nobo. Pero bo tin kompromiso kibou ku organisashonnan, ku personanan, ku ku kausanan ku bo a komprometé bo mes kuné. I un di e preguntanan ku sowieso mi ke hasi bo públikamente ta, segun bo eksperiencia na Kòrsou, bo no, you can't help it di kompará Kòrsou ku Aruba, no? No. Awor, tin biaha nos tin e tendensia di bai kompará i point out the negative. The negative obvious, hopi biaha, e realidat. Pero what about the positive obvious, e realidat? Kiko a pone bo Pensa mas fuerte riba kiko nos ta haciendo bon na Aruba. Tin algo cu. Ya, e pregunta ta un poco fastioso pasobra cu bo ta bisa kiko nos ta haciendo bon na Aruba ke esey ke men cu nos Compara. nan ta haciendo malo ya na nan. Dus. Ya, sorry, we gotta, we gotta talk. We gotta, mi mag, no, abo, abo mas e pregunta. Mi ta bay duna mi contesta, djis. Mi ta kere Locual a resalta hopi ta e a pesar cu bo ta topa hopi hende humilde cu bo sa cu means cu ta trata bo bon super bon pero tambe bo tin e otro tipo di hendenan cu bo no tin custumber di che. Des bo a bisa asina cu Na Aruba, unda ku bo bai, ken ku bo topa riba kaya, bon dia, bon tardi, bon nochi, danki, bo sa ku habi porta pa bo, bo sa. Pero na Kòrsou bo ta sinti falta di esei, e trato ei bo ta haya falta. Tin biaha bo ta kanta riba kaya, bo ta ripará ku hende ta avoid wowo ku otro. Contacto di wowo? Sí. Ok. Osea, dis, mi no sa dikon, osea, mi no sa si nan no ke bisa bon dia of so, I don't know, pero osea, den bo mente di costumber ku abo tin, e ta pa bo ta normal, pero por ta pa nan no ta normal. Ja. Esei mai mai hopi falta, dus esei ta un. Dus ku aki bo tene mas Ki nan nos presente. tene mas presente, bo Ja. sa, i vooral no pasobra mi ta di Santa Cruz, Pero pero ta contesta ora aki. sí, pero na Santa Cruz mi ta haya mas mas notabel. Ok. Te kòrda un biaha mi a bai hasi shopping na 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 Santa Cruz, anto ora ku den tur lane ku bo kana, bon dia, bon. Mustache zucht. Pero, ja, pero bo sa, e bon dia semper t'ei. E cordialidad semper t'ei. Vooral na airport, nos a experiencia airport dos biaha. Sa, y e, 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 No, e, no, e e goodbye no data e... E welcome, bon bini, y e goodbye no tabata the most pleasant No, experience. ja. Y nos no ta e uniconan cu ta bisa esey, I No, mean. pero ja, bo sa semper tin, tin, tin lugarnan pa cambia, conan pa cambia. Conan pa mehora. Si. Awor si ami por mag contesta e pregunta ey, mi ta kere mi lo, mi lo focus riba esey tambe, pero nos a bay riba un isla cu eigenlijk no a no a desaroyá su turismo manera nos a hasié fiercely, nos a focus riba esei so. Riba servicio. E ta, e tin su bon y e tin su malo. Y e malo ta cu nos cultura a bai atras, Te dupe desaroyo diche. cultural a bai atras. Nos a americanisa hopi, e ta duidelijk cu e trip aki e ta, e ta, E ta el a, bis. el a habri mi mente mas di wak esei. Sí, el a crea hopi bienestar pa hopi hende, sin embargo, desaroyo di naturalesa, proteccion di naturalesa y desaroyo cultural a bay atras, cual y nan no ta asina. Pero bo ta mira cu pasonan ta wordo tuma si segun mi pa bay den e direccion di duna miho servicio, dus na e bishitante, etcetera. Un cos cu pa mi a resalta hopi y cu m'a encanta cu toch tin campaña cu esey, Aruba ta hopi limpi y Kòrsou can do better. Anto mi a haya nice di scucha riba radio cu tin dos entidad sigur, e entidad cu ta promove Kòrsou su turismo y tambe un banco local cu e palabra sushao, cu ta un jingle cu gewoon keda pega den mi cabes. Nan ta continuamente den, den, dus na radio, na television purba pusha y concientisa di con e ta importante pa mantene Kòrsou limpi y mantene cualkier isla, cualkier entorno di bo limpi. Anto ta un cos mi ta kere mi mes, dus mester traha riba dje. Sí, pero mi ta bisa cu ya, ta, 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 ta keda na cada ken pa haci el tambe, no? Y un con mi a haya jammer ta cu bijvoorbeeld tin beachnan cu bo ta paga pa drenta of pa bay riba e beachnan, anto mi ta bisa cu bo ta paga pa bay un beach, anto cu at least cu e placa cu nan ta haya nan por haci lugar limpi, pasobra cu ta tin hopi sushi rond di e beachnan cu nos ta bay, cu nos mester a paga, ta cinco, cinco florin, pero sa ta algo, pasobra. E beachnan fantastico by the way. Uf. Si nan ta bisa cu Corsou un tin beach. Tin beach. Ha, tin tremendo beach nan. Hopi nice pa mak mee. Awo kiko bo a sinti ku falta na Aruba despues di a experiencia Corsou y Boneiru? Kisas e interes pa rescata monumentonan cu nos tin. Nos tin un par ainda y ay awe awe tardi cu nos ta core den playa un rato mi a wak tur esnan e e e e monumentonan cu tin rond y bisa wow bo ta wak potencial. Tin hopi potencial ainda den caya ta djis e e e e placa mester tin pero tambe e gana. Entonces e gana y no solamente pa restaur'é pero pa mantené tambe. Pasobra esei tambe ta nos ta nos ta nos ta bon den restaurá pero nos no ta den upkeeping nos ta nos ta nos ta deha hopi. Pero si, rescatá rescatá bo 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 monumentonan y ya souiso e ta gepaard cu bo cultura tambe. Laga e ta mas bibo den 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 nos. Y cuminsa na scol, cuminsa na chikito. Nos falta esei. Ok. Mi contesta pa e pregunta lo ta hopi similar. Simpel bisa mi lo lo mira cu nos por ta miho of si ta mi ta sinti falta di esei mas aprecio pa cultura, mas aprecio pa creacion di e artista, mas aprecio pa bo herencia cultural, e por ta tangibel, intangibel, den e caso aki manera Arthur a bisa, monumentonan, aunke mi sa cu na Corsou e ta mas facil pa renoba un monumento compara cu na Aruba, Aruba ta hopi mas strict, pero e ta gewoon increibel pa wak cuanto hende tin na Corsou interesa pa adkeri monumento y renoba monumento. Mi ta kere tin cu tuma boluntad tambe di esnan cu ta doño di edificio, por ehempel den Caya Grandi. Bos, mi, mi, ya, atrobe mi no sa kiko precies ta e desaroyo, kiko ta e deseo, pero be more open-minded y mas, mas willing. Y cuminsa. Stop di depende tur ora cu gobierno sa cu mi tin cu haci tur cos. Esaki no ta pa bay defende gobierno, nos gobierno tambe por haci mas riba varios tereno. Pero e tabata nice, bo mencioné awor e ku hende no ta warda riba gobierno No. pa. I mi ta desea di wak e actitud ei hopi mas akinan. Pero i ta manera Maurits a bisa, Maurits de Kort, mi no kier hasi mucho esfuerzo pa busca e alma di Aruba. I honestamente lately mi tin un tiki dificultad ora mi ta mi kier expone bishitante por ehempel na kico ta. Mi sa unda pa manda nan pero bo ta keda pensa pero esey so nos tin? Nos tin potencial pa mas. Nos storia ta importante y interesante. Nos diversidad como como pais. Dus nos tin trabou pa haci. Hopi biaha ora nos ta papia di cosnan menos bon, hopi biaha nos ta papia tambe, ok, e ta asina, kico nos por haci pa pa e por ta miho. Ya cu bo ta mi guest awo, si, nos nos mi ke bai na un par di fast fact questions by the way. Mi sa cu bo a prepara algo. Awo algo cu bo a prepara y mi ta kere nos ta lag'e mas pa final? Despues di fast fact? Si. Si? Ok. Den bo caso mi no, mi no a crea 20. Mi ta djis crea, mi a crea dos, cuatro, seis, ocho, mi a crea nuebe. Is that ok? Ok. Nos ta papiando hopi. Mi no sa cuanto rato nos tin bayendo, pero ok. Prome pregunta. Cua di e islanan bo ta wak bo mes ta biba ariba facilmente? Kòrsou ta bin promé lugá. Sí? Sí. Ok. Mi mag sa dikon? Mi sa, pa mi e e e e e faktor di monumento ta hunga un ròl hopi serka mi dor dor ku Bo ta mi a arkitekto. studia dor ku mi a Sí. studia den e ramo ei pa mi ta hopi fasinante. Ok. I abo? Na, na, na primer lugar eigenlijk e ta un empate. Wa, duidelijk m'a bisa hoor, no? Ami ta ta kla pa keda Kòrsou. Mi ta sinti personalmente ku 38 aña di mi bida, m'a bibe riba un isla ku mi ta stima, riba un isla ku mi ta stima su hendenan i riba un isla ku mi ta konsiente ku mi a aportá masha hopi mes na purba di ta un diferensia i ta un influensia positivo. But I think it's time for something new. Anto si mi mester yega einan, eigenlijk e otro dos islanan ta number un awor aki. Dus ta un tiki dificil. Okay. Facilmente mi por wak mi mes bibando na Boneiru. Mi ta encanta Boneiru masha hopi mes pa con trankilo cu e ta y con bo ta mira tin desaroyo, tin crecemento. Pero mi a keda fascina y encanta cu Corsou. Yeah. Mi a bay varios biaha Corsou, menos como bay Boneiru. Pero e tabata impactante pa conoce hendenan asina talentoso cu vision, creativo, manera Roy, Junis, Melanie, Jacqueline, Fatema, Raymond, Y bo ke ta parti TJ, dje, and you wanna be part of that. Hendenan positivo y, y oh, e ta, e ta hopi nice. Yep. So mi ta, mi ta hopi open pa Yeah. esey. Next. Cua di e islanan aki ta mas calor? Tin un diferencia? Pa mi tin un diferencia. Pero por ta e ta mental. Pa mi ke ta Kòrsou. Mi tambe. Pero no ta suppose, no tin awa tur kaminda. E ta manera Aruba eigenlijk. Kore, ja, si, pero tin en bai, bo sa, pero I don't know, pero pa mi ku ta El a Kòrsou ta sinti si mas mas calor. calor. Ok. Awo, kua di e bintinuebe dianan aki bo a gusta mas? Kua di e bintinuebe dianan aki bo a gusta mas? Bo sa, pa ta honesto ku bo, e dia ku nos a keda kas, anto nos a sinta papia ku Roy henter dia. Ku tabata serka di e dia ku nos mester a bin bek. Dos dia Un dia prome. prome? Dos, Dieskuater? Sí, dieskuater. Ok. Pa mi dat ta gewoon echt, um, I don't know, dat ta un manera mágiko. Skucha Roy ta Henter papia. dia, no? Henter Di mainta dia. trempan te anochi laat. Pa un simpel koffie. Ku a bira mas kos segun mi, toch? Dat tin Ku lunch. lunch, dat tin dessert, dat tin Sí. Nice. Mi ta kere mi tambe lo scoge esey, pero um, tin otro dianan. Pa mi Ja, ta difícil sowieso. pasobra subi Christoffelberg cu Ta Melanie, otro. um, bai riba boto cu Jacqueline, bai enjoy di, di e area cu Jacqueline, cu Fatema, cu Melanie. Pero bo tin e lamá tambe na Ah. Boneiru, lak. Gewoon Cu- keda sinta den awa sin hasi nada. Berdad, sega Dorilia nan. Tambe. No, no, it was nice. Ok, next. Unda segun bo ta mas fácil pa maneha auto? Aruba. Dikon? Boneiru mi sa dikon. E kaminda no ta werk na No, e Boneiru. kaminda na Boneiru ta na werk. Sí. No, no, por ta dor ku bo ta Bo kustumbrá, no? konosé, Sí, bo sí, bo sí. kustumbrá ku Aruba. Sí. Ok. Kua di e islanan, òf na kua di e islanan aki bo lo bolbe pronto? Tur. Dus bo lo kombiná Sí, un trip. atrobe, mes, meskos. A mi ta haya nos tin ku bai e otro Isla islanan sí, riba nan no? tambe, sí, Sint nos Maarten, mester. Saba, Sint Pa via Eustatius. di e Dor di e mapping proyekto nos nos tin mester ku bai. bai. Ok. Kua di e beachnan aki bo a gusta mas? Awo nos no a papia di e beachnan by the way. Na Boneiru nos a bai Lac, nos a bai 1000 Steps. Not so. It's one, it's, It's it's called not. 1000, it's not 1000, but a beautiful beach. Nos a bai mas beach na Boneiru? Lac. Lac i 1000 Steps. 1000 Steps. Na Kòrsou nos a bai Grote Knip, nos a bai Casabou Beach, nos a bai Sí. Porto Marie, nos a bai Fuik. Fuik, ja. Fuik. In a way, Jacqueline a para su boto bani e beach di Sandals tambe. Sí. Mi no sa si nos a bai mas. Segun mi, that was it. That was it. Kua tabata bo favorito? Kleine Knip. Nos no bai Kleine Knip, nos bai Grote Grote Knip. Ok, ami tin dos eigenlijk. Ami, ami tin ku menciona Lac na Boneiru. Djis dor ku el a trese hopi memories di tempu mi tabata mucha. I Kòrsou eigenlijk Grote Knip tambe. I love it. Pero Porto Marie tabata bunita. Casa Abou tambe ta hopi bunita. Kòrsou tin beachnan hopi nice by the way. Diferente ku Aruba. Very nice Diferente pero beaches. dushi. Sí, I hopi mean, dushi. Keto y kisas abo no a gusta pero e fact cu bo no mag di tin sonido duro riba beach. No, wara, wara, wara. Tin sonido duro y tin musica. Musica. Dus, ya, mi mester a bisti Earphones. headphone pa mi, earphones, pa scucha music. Pero berdad ta peculiar, keto, no tin desordo, no tin tan, no tin water sports mes, no tin water. Mes. Hopi keto. Ok, kiko ta bo compromiso personal despues di e biahe aki? Mirando cu e fundacion cu nos ta den, sigui desaroya e industria cultural y creativo pa nos tur bay dilanti. Ok. Esey ta. Sí. Ok. In my case. Y yuda otro, no? Ja, Fortifica that's what it e is. lazonan ey. Fortifica lazo. Esey ta un di e, ja, esey tambe ta un di misionnan cu nos a laga atras. Nos a bisa cu nos lo bay cuminsa haci. Ami lo desea di haci awo hopi mas cu mi musica. Ja. Dus fortifica e lazonan. Despues e conversacionnan cu Roy, el a pone mi realisa algo hopi importante. Mi ta bay papia den e programa aki, pero el a pone mi realisa algo hopi importante. Y e rei di kere esey, cu mi musica, obvio, a traves di Go Cultura sigui cu e proyectonan, pero cu mi musica fortifica lazonan aki hopi mas. Y nos tin artistanan cu cu ta haciendo e. Den ki manera e viahe aki a cambia bo bista di e factor bida? Cu bo no ta un mata. Bo por cana rond. Bo por, bo no mester ta precisamente na un lugar. Bo por biba diferente manera awor ki nan foral cu tecnologia nobo awor ki nan cu facilmente bo por traha na Corsou, Bonaire y ni Aruba at the same time anto ora make a living anto be happy. Sa, Again, bo no ta un mata. Ok. Esei ta habri mi mente tambe. Ta pone mi kòrda riba e kombersashon ku mi primo Miles. Kòrda el a bisa? Sí. World citizen, world mindset. Sí. I no mester ni, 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 ni e tres islanan aki so. Bo por ta anywhere in the world. Sí. And make this, make things happen. Ki kolor bo ta duna Boneiru? Bisa, mi ta bisa bo Boneiru, ki kolor ta bini en mente? Turquoise. Turquoise. I ki koló ora mi menshoná Kòrsou? Oraño. Serio? Sí. Ok. Mi ta kere tur ku semper nos a vinkulá duran serka nos mes. Oraño kultura. Oh, asina. Ok, den mi kaso Boneiru pa mi ta oraño. Ok. Kòrsou ta kòrá. Ok. Mi no sa dikon. Ok. Pa mi Kòrsou ta ègt kòrá, pero un un bunita, beautiful red i Boneiru ègt un oraño profundo. I mi no sa dikon, pero pa mi esei. Pa mi di ora ku nos bai Thousand Steps, bo a keda Turquoise. Sí, that's the color. Ok. Awor Arturo, bo a mawak ku bo a prepará un tèks. Mi no sa si bo ta bai les'é òf òf mi no sa si bo ta kòrda kiko bo a skibi. Pero den e tèks aki tin algun kos ku mi a haya hopi hopi bunita ku bo a prepará. So kiko a kiko a Promé ku nos a bai Boneiru nos a wòrdu entrevistá dor di Cinex. Anto nan a puntra nan a puntra nos hopi pregunta tokante Kòrsou. Anto ora nos a bisa hopi hopi kosnan positivo. Kual ok p'e ora ei tabata asina. Pero bayendo bek despues pa Boneiru na kaminda pa airport nos ta pasa den e otro areanan di Kòrsou. Mi ta pone mi sinti hopi malu pasobra ku mi a duna mi perspektiva di solamente lokual e turistanan ta wak, Pietermaai, Otrobanda, Otrobanda, Punda. That's it. That's it. Dus, bo sa, mi a bira tristu un rato pasobra esei no ta eigenlijk e Kòrsou so. respuesta Kòrsou. Enton mi a sinti mi un manera un poko, sa, guilty, unfair. Dus nos a bai Boneiru, djei nos a bin Kòrsou bèk. Nos bin Kòrsou, nos a bai keda un par di dia na hotel bera. Pero despues nos a bai Sekaroi. Pafó di Willemstad. Pafó di Willemstad. Anto Dus pafó eigenlijk di área turístiko, sí. Kore rònt, nos ta sinta kore rònt masha hopi mes. Anto ora einan bo ta sinta eksperensiá un tiki mas di Kòrsou. Nos no a eksperensiá full Kòrsou, I mean, let's be honest. Pero basta, I mean, nos a bai Westpunt, bai kome piská. Sí, nos a bai hasi shopping den den supermerkadonan manera un hende di Kòrsou ta hasi. Sí. Y no solamente high end, nos no a bai high end tampoco. Pero um, su mercadonan di Kòrsou experiencia kon hendenan ta kumpra ko. Simpel kos. Djei, ora nos bin bek, mi ta pensa, um, bo opinion a kambia? Y el a? E no a kambia. Ok. Dus, ainda mi ta kere ku Kòrsou Tin su potenshalnan. Un di e preguntanan di Cinex tabata. Di kon bo lo invertí na Kòrsou? Di kon bo lo invertí na Kòrsou? Mi respuesta tabata pasobra mi kier belong and yet I wanna belong. Dus mi lo mi lo hasi invershon na Kòrsou si akaso mi tin e means souiso. Pero mi lo hasi na Aruba tambe, mi no no komprondé mi malo pero. Kòrsou tòg wèl a laga un bon impreshon pa mi atras. Boneiru tambe souiso, pero bo sa Kòrsou nos nos a eksperensiá Kòrsou hopi mas ku e otro isla. Pero still bo sa e e mi opinion di komienso no a kambia pero solamente mas e otro banda di Kòrsou tambe huntu pa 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 por a duna un konklusie en general. Dus nos a eksperensiá hopi hende, dus i I tur e hende manera nos a bisa na comienzo cu tur di nan ta e, tin e mesun impresion di um, nos a laga, pa mi to, den manera, den e manera cu ami por interprete ta cu nos a laga otro cay. Des, desde cu e monumento cu oro traha di E parhanan bayendo for di otro. Correcto, e autonoom, autonoom monument. Son di autonomia. Sí, autonomia, sí. Mi ta kere bo menshoné hopi di adultonan ku ta ku ta bai Kòrsou sa di dje. Un Dus, rotonde, e, kaminda e ku. tekst ku ta para riba dje ta, ta a pone mi pensa hopi, no? Steunend op eigen kracht, doch met de met de wil elkander bij te staan. Dus e palabra riba e monumento ei nos mester bibel un poco mas. Dus berdad nos a un par isla riba nos mes. Pero si nos yuda otro, nos lo ta hopi mas mihó awor aki nan. I mi ta kere ku nos no mester wòrdu riba gobièrnunan pa hasi esaki, nos mes mester hasi el. Mi ta kere ku mirando ku e generashonnan nobo ku ta bini tambe ku i papiando ku nan tambe ku den pasado nos a wòrdu saká for di otro. Storianan kisas ta bèrdat òf nò. Bo sa, by now e generashonnan di awor ta bèrdat nos por rekonosé ku sierto kosnan a wòrdu hasí. Ku no tabata korekto. Korekto. Bo sa, pero bo ta bai laga esei mara nos pa resto di nos bida? No. Mi a wòrdu lantá desde inisio, ah, Kòrsou a kita misa kiko fe nos. Ok. Bo lo bai muri bai kesei? Ke oba si nos uni? Dus mi ta kere ku e generashon nobo mester hasi un diferensia awor aki nan. Sa ban ban fortifiká e lasonan entre nos. Stòp di bringa ku otro. Ken ta mihó? Nos tur ta mihó. Nos tur ta bon. Ban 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 enkurashá otro. Nos no mester di dies hospital riba un solo isla. Osea, manera di bisa, ban specialisa, cada isla specialisa nan mes riba algo. Okay. Anto bra ban biba, ban ban por wak con nos por ondersteun otro. Awo, bon ta kere ku si esfuersonan tin ku wòrdu hasí pa e e traveling entre islanan ta mas fácil. Oh, yes. Dikon mi tin ku paga shete shen florin òf seis shen florin di pa bai di Aruba pa Boneiru, por ehèmpel? Un Pa biahe Bogo di bintisinko minuut. Bogotá, Bogotá bo ta bo ta bai 150 dòler. shen sinkuenta dòler, Shen dos ochenta ora. dòler. Bo ta haya refresco tambe riba No, bo tin ku kumpra. Pero bo no haya nada riba riba vuelonan pa Kòrsou i Boneiru, pero. Su no lugar pa kanda riba e avionnan, pero bo sa no e e e prijs di vuelonan mester wòrdu kambiá. Sa ta diesinku minuto bo ta bula. No, no. O sa Mi ta kere nos. esei por bai fasilitá hopi, no? E e intenshon, inisiativa i esfuersonan entre esnan di e islanan. Ku e ta hopi fásil pa biaha entre e tres islanan aki por lo ménos, por ta bo por inkluí e otro tres islanan, isla riba, ku por bai hasi ku e proyektonan ta bira mas fásil pa ehekutá, pero ku e preisnan, no. Imaginá bo ku e preis ta un poko mas redelijk. Ku un turista bin Aruba, eh, bai Kòrsou no? Sí, bai Boneiru despues. Espo nan por explora tur e tres islanan riba un prijs relativamente abao. Aporta na economia di tur e Di islanan. tur e islanan. Y cada un isla tin su mesun kenmerk. Definitivamente. Sa, y Bonaire, bo no por, bo no ni mester splica hopi. Bai pa su awanan. Kòrsou bai pa su monumentonan, bai pa su cultura. Aruba, nos tin nice beaches kisas, toch? No, nos tin. Well. Have fantastic beaches na Aruba. So, cada isla por tin su mesun trademark. Sí. Ban bank riba esey. Ban incentiva viahamento entre e islanan pa nos turistanan tambe. Cosa a pone mi pensa, bo sa, kiko t'e cos, kiko t'e kenmerknan di tur e islanan y berdad tur tin cosnan en comun pero tin cosnan diferente. Sí. Nos ta un comunidad hopi multicultural. Hende bibando den, we like to say, harmonia ku otro. Sí. Beachnan, etcetera. Kòrsou, kultura, monumento, hopi historia. Boneiru tambe kultura i historia, pero pero diving paradise riba riba mundu. Yep. Pero e issue di biaha ei mi ta kere. I nos mester buska un solushon pa Sí, ei. sí. I Arthur no ta su so den Den bisa esei, honestamente, hopi, actually e mayoria hendenan ku nos a konosé na Boneiru i Kòrsou ta deseá esaki, deseá di wak lasonan mas fortifiká. Anto einan comes to mind e proyekto Sister City, Citizen Diplomacy. Nos sinta warda pa e E e gobernante eigenlijk esun ku ta bai praktiká diplomasia. Nos mes por hasié. Nos mes por hasié. Nos mes por por yega mas serka di otro ku proyektonan, ku inisiativanan, huntu buska fondonan internashonal pa ehekutá proyektonan Mester por tin. deportivo, kultural, ku tin impakto riba desaroyo so. No, tin. Tin. Hallo. Abo ta un di esnan ku a research hopi di esaki, Arturo. Ta hopi miyones di euro tin Tin, available hopi, pa hopi, islanan hopi. aki. Ta hende mester si pa skirbi y sowieso pa traha riba nan tambe, dus ehecuta. Si bo por resumi e e trip aki cu a cuminsa como un trip pa un conferencia y danki na Cinex el a bira un Monster di trip. monster in a in a great way di trip. Danki na Divi cu a permiti nos keda expande, danki na e personanan cu a habri nan hogar pa nos keda cerca nan. Si bo mester describí e experiencia di e biahe aki den un solo palabra, ki palabra bo lo dun'é? Wow. Um, ami lo bisa, mi lo usa un palabra, pero e tin su significado. Dus e palabra lo ta oportunidad. Ok. Pero no ta oportunidad pa mi solamente, no pa nos, no pa Go Cultura, no ta pa, pero gewoon echt pa tur e islanan. Osea, mi ta wak oportunidad den wederzijds. Nos por significa algo pa nan, nan pa nos, anto asina ey, no ya. Ok. Si ami mester usa un palabra, mi lo usa potencial. Ja. Hopi freaking potencial. Riba tur tres isla, shonan. Pero bo ta imagina bo e potencial riba trahando hunto? Wak, mi ta bisa tres isla by the way, pero eigenlijk nos ta seis. Nos ta seis. So nos no a bishita e otro tresnan. Esey ta riba Pero mi ta bucket hopi list. sigur cu si nos bay bishita Saba, Sint Eustatius y Sint Nos lo Maarten, haya nos ta bay wak potencial, gana, vision. Dus tin trabou pa hasi. Nos es de sponsor. Tin trabou pa hasi. Um, y como colectivo mi te kere ku nos tin ku bini hunto mas y traha riba esaki. Ultimo palabra, Arturo? Um, mi kier a invita tur hende biaha, biaha expande bo mente. Bo sa, um, nos no ta hacié masha tampoco. Pero um, Paso tur nos tempo y nos fondo ta bay den proyecto. Ja. Pero um, abo como negociante tambe biaha. Osea, um, Kòrsou no ta leu. Dus uh, biaha bai wak kiko nan ta hasi. Uh, mi no ta bisa bai kopia tampoko, pero um, wak kon hendenan ta bini hunto anto pa traha riba plannan. Uh, e ta posibel. Um, Abo como hende tambe bo sa djis expande bo mente cu cosnan ta posibel. Esey ta unico cu mi bisa bo biaha hopi. Kisas si ta sali kisas na placa kisas si lo ta algo cu bo lo bay ta geef uit pero e experiencianan of e conocimento y y y con bo manera di wak bida lo cambia. E koe no tin prijs p'e no. E No. balor di e koe ta asina alto, it's No. unpayable. Ami kier um, gradisí esnan na Aruba ku a di un manera of otro fasilitá e trip aki pa nos. Keda ku Mustache, Ender ku ku a zorg um, pa pa yuda ora nos a bai live, Ildemar. Um, pero mi ke gradisí esnan tambe ku manera Raymond Tiamanica Cu eigenlijk ta e persona cu nos a conoce danki na Melanie Sloot, cu a haci e invitacion na mi inicialmente dje Go Cultura pa t'ey presente na Corsou, na Cinex, e organisacion cu tabata e anfitrion di nos na Corsou. Esnan, mane Edward, Jeanette di Terra Boutique Hotel, tur esnan na Boneiro pa e tremendo trato, na mi famia, na Miles, na konsehero di diputado Den Heyer, na Papito Thomas, Lara ku nos a topa djei bek na Kòrsou, Roy i Junes. Sigur. Ku gewoon a hasi e kos aki, e trip aki fantástiko pa nos. Thank you so much pa a laga boso kas sinti manera nos kas. Y pronto nos nos lo kier ta bek na Terasa Olinda pa haci loke nos a propone pa haci, aunke Roy lo prefera pa ta otro caminda si. Pero na tur tur hende cu nos a conoce, cu a brinda nos un tremendo servicio, y un un danki special na Melanie pa su hospitalidad, pa su amistad, pero tambe pa a laga nos ser a conoci cu algun hende fantastico, manera Jacqueline, manera Fatema, Fatema. Francine cu Ronald, Suzy, Sharon. Danki guys pa pa e e tremendo experiencia aki. Na tur esnan cu a duna nos rondleiding den nan monumentonan. Tur e personanan ku a papia ku nos, manera Solange di Mensings. Ami sa si ken mas mi ta mi ta The lubidando. international guys! Di Switzerland! Ey, pero by the way, tin un persona ku a ègt fasilitá algu hopi importante pa nos, no? Ku ta e screen pa bo laptop. Ku ta Mister Brito. Oh yes. Na Daniel, hopi danki pa bo help durante e dianan aki. So den traveling, Arthur su Screen. screen di laptop a gewoon Kibra. Tabata na werki. Pero e laptop si a sigui traha. Dus Daniel, danki masha hopi mes, Mister Brito, pa a provide bo screen. Mi ta sigur ku nos ta lubidando hende, Arturo, ku a hasi e trip aki hopi special. Mi a gradisi DV Air, pero mi ke gradisi DV i Germaine atrobe pa esaki. VNO, VNW, ku a permití nos ta ei presente na e evento pa ser konosí ku Staatssecretaris Van Huffelen. Mariano, tur hende ku a entrevistá nos. Ku nos konosé, papia ku nan, Kenneth, e mucha muhénan di Eurodesk Kòrsou, ku nos a meet ku nan na Landhuis Chobolobo. E otro señora aya ku a keda di tuma kontakto ku nos bèk. Frans Edo, ku ora ku ora mi a konta Frans di Bodegas Papiamento, Papiamento Rum, di nos eksperensia ku Roy, anto mi di kuné bo sa, Roy ta enkantá, enkantá rum. Mi di, wèl, nos ta bai manda Roy un vintage collection di Papiamento Rum pa Roy por tin den su kolekshon. I Roy Colastica gewoon keda enkantá ku den letterlijk e collection ku Papiamento Rum a manda pa Roy ta letterlijk vintage. E promé produkshon di Papiamento Rum. I bo ta kòrda e rondleiding di Roy? Boso mag bebe kiko ku boso ke aki den nan, pero no den e lachi einan. Ku ta su rum nan. Ey, nos a papia by the way di e experiencia ku e muchanan di skol. Na su cas tambe no ta cree. Pero nos ta laga esey pa. No, no, no. No, no di Antarctica si no. Di, nos ta laga pa un otro bia ora nos conversa cu Roy mes. Pasobra nos, nos tabata di haci un programa hunto cu Roy na Corsou. Pero door di cu e tabata sufriendo quebrante di salud pa algun dia, nos di no, nos ta warda pa e proximo bia cu nos topa, nos ta haci un programa live cu Roy. Y nos lo wak tambe despues. Con nan yama e? Di bishita. E tei, by the way, Junes a manda mi algun potret awo di di e e pushi ku a bin bishita nan na kas i awo el a bira habitante di su di nan kas awo, e di seis pushi ku a yega einan. Ta manera nos, no? Di bishita el tur. Di bishita e turo. E turo. Sea. Pero it was nice pa hasi e trip ku ku bo, Arturo. Igualmente. Very nice. Di por a ègt eksperensiá algo kultural asina, históriko. Nunka mi no a kere di lo a Bai afó pa mas ku un siman, by the way. No, pero bo ta tin mester di e trip aki. Yeah. Echt. Bo echt ta tin mester di dje. I nos ke gradisí boso pa por a kompañá nos durante e dos oranan aki di programa. Danki pa tabata pendiente, aunke ami no tabata post mucho riba social media pasobra mi mi tabata konsider'é un trip di trabou e no tabata fakansi. Pero si un nos a bai ku un mishon i mi i nos a logra hopi mas di loke nos a bai p'e. Manera mi a bisa algun kolega artista kinan, boso lo bai kuminsá mira ku pa nos den e sektor kultural i kreativo hopi mas kosnan positivo ta bai kuminsá sosodé. I pronto nos lo tin e notisia mes. Sí, un tremendo notisia pa esnan ku ta forma parti di loke awor nos ta yama e sektor kultural i kreativo, pero ku muy pronto nos ta bai yama e industrianan kultural i kreativo riba e isla, islanan aki, Aruba, Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius. Pero atrobe danki di kurason na tur hende pa por a hasi e trip aki un trip fantástiko. Nesnan na Kòrsou, nesnan na Boneiru kere den potensial di boso islanan, kere den potensial di boso hendenan. Sigui hasi loke bos ta hasi i nos na Aruba ban realisá kon importante kultura ta pa desaroyo sostenibel di nos isla i ban ta konsiente tambe kon importante ta pa nos protehá i mantené nos naturalesa i kon importante ta pa nos krea un eksperensia mas outéntiko pa nos mes i tambe pa nos bishitantenan. Djaranson awo, nos tin un otro edishon live hopi interesante by the way, di Na Cas cu Edjean. Despues nos ta bay anuncia bo kende nan lo ta invitadonan di djaranson awo. Ta tres invitado special cu ta saliendo pa exterior pa representa Aruba den luna di augustus. Mi ta sigur cu lo bira un programa hopi nice. I un bia mas hopi danki pa acompaña nos. Si bo tin pregunta di cualkier cos cu nos a menciona durante e programa aki tocante Corsou, tocante Boneiro, manda nos un mensahe. E idea ta pa nos promove nos islanan entre nos, pa nos crea mas trafico di hende, pa nos crea mas proyecto entre e islanan aki, pa nos por inspira, motiva, eleva e ser humano y empodera e ser humano. Hopi danki un bia mas pa acompaña nos. Mi sa cu bo kier pa mi tira e bala, pero subi. Bin, bin cerca mi. No, en ta bay bira wak ne camera, pero Masters tambe tabata contento cu nos stay back den W Manor pa presenta Na Cas cu Edjean. Feliz anochi tur hende, bon siman un bia mas, un brasa hopi fuerte y nos ta topa djaranson awo, shetor, pa otro edicion di Na Cas cu Edjean. Take care. Tur cos bon.